Halló, já, þetta allt í góðu. Komið sæl, kæru gestir. Gaman að sjá ykkur svona mörginn í dag og mörg andlit í hópnum sem ég þekki, margir úr félagunum mínum. Hæ. Hæ, Björk. Verið hjartalega velkomin á þetta málþing Öryrkjabandalags Íslands, rannsóknarsetur í fötlunarfræðum og félags fötlunarrannsóknir. Þetta þriðja málþingið af 4 og í dag verður kynnt þessi rannsókn sem var gerð stöðu málefna fatlaðra í sveitarfélögum. Eygló Harðardóttir, félags- og húsnæðismálaráðherra, hér með okkur í dag. Vertu hjartanlega velkomin, Eygló. Við erum glöð að hafa þig með okkur í dag. Klukkan 13:15 verður farið yfir aðferðafræði, þáttakendur og framkvæmd rannsóknarinnar. Guðbjörg Andrea Jónsdóttir, forstöðumaður Félagsvísindastofnunar, gerir það. Klukkan 13:25 verður farið yfir reynslu fatlaðs fólks og öryrkja sem íbúar sveitarfélaga. Rannveig Traustadóttir, forstöðumaður rannsóknarseturs í fötlunarfræðum, gerir það. Og klukkan 14:15 fáum við heyra reynslusögur íbúa. Og það Arnar Helgi Lárusson sem íbúi í Reykjanesbæ sem segir okkur frá sinni reynslu og Kári Auðar Svansson, íbúi í Reykjavík, sem segir okkur frá sinni reynslu. 14:35 fyrirspurnir og umræður og klukkan 14:50 fáum við kaffihlé. Þegar við snúum tilbaka klukkan 15:20 þá verður farið yfir reynslu sveitarstjórnarfólks og starfsmanna sveitarfélaga og Hrafnhildur Snæfríðar og Gunnarsdóttir, verkefnisstjóri, segir okkur frá því. 16:10 reynsla starfsfólks sveitarfélaga, Soffía Lárusdóttir, framkvæmdastjóri búsetudeildar Akureyrarbæjar, kemur hér og segir okkur frá þeirri reynslu. Þá ætlum við að hafa fyrirspurnir og umræður og að lokum að fara yfir viðhorf almennings til fatlaðs fólks, öryrkja og velferðarþjónustu sveitarfélaga og Guðbjörg Andrea Jónsdóttir, forstöðumaður Félagsvísindastofnunar, stígur þá hér í pontu. Ég óska ykkur góðs dags og ég veit að hér verða kynntar bæði góðar og slæmar niðurstöður. Slæmar niðurstöður eru tækifæri til breytinga og ég vona að við getum litið á þannig og ég er glöð að sjá hér eitthvað sveitarstjórnarfólk í salnum því við erum ekki síst að tala til þeirra. Góðan dag og ég bið hana Eygló að stíga í pontu. Takk. Ég eins og málþingsstjóri hér í dag og ég bið fólk að viðra að ráðherra er komin í pontu. Takk. Sæl, Hölsumul. Ég vil þakka kærlega fyrir að hafa verið boðið hingað að flytja þetta áhugavarp og ég vil líka þakka kærlega fyrir að þessi rannsókn hafi verið gerð og ég held að þetta verði mjög áhugaverður dagur fyrir okkur öll. Málefni fatlaðs fólks hafa verið mikið til umfjöllun á síðustu árum, eðli málsins samkvæmt, í aðdraganda mikilla skipulagsbreytinga þegar ábyrgð á þjónustu við fatlað fólk færðist frá ríki til sveitarfélaga og áfram svo í kjölfar breytingana. Þetta málþing náttúrulega hluti af því. Tilfærslan krafðist auðvitað mikils undirbúnings og gerði nauðsynlegt að kafa djúpt til að greina þjónustuna eins og hún var á hendi ríkisins, skilgreina markmið yfirfærslunar og huga því sem þyrfti að bæta. Því óhætt að segja að ein og sér ákvörðunin að ráðast í þessar breytingar hafi skapað mikilvæga umræðu, hún hafi ýtt undir þekkingarleit okkar allra og krafið fjölda fólks í aftur á ríki og sveitarfélögum til að velta fyrir sér í meira mæli en áður stöðu fatlaðs fólks og málaflokksins í heild. Það má í raun segja að allt hafi þetta leitt til þess að fólk settist niður, spurði allra helstu grundvallar spurninga og nálgaði svörin á nýjan og ferskari hátt en áður. Það felast nefnilega tækifæri í breytingum. Breytingar eru hreyfiafl og drifkraftur sem mikilvægt að nýta og það tel ég hafi verið gert í tengslu við yfirfærslu á þjónustu við fatlað fólk til sveitarfélagana. Það ótvírætt að á síðustu árum
hafa verið stigin mörg skref fram á við í málefnum fatlaðs fólks, þrátt fyrir þá erfiðu efnahagslega aðstæður sem við höfum staðið frammi fyrir. Sáttmáli Sameinuðu þjóðanna hefur reynst okkur góður leiðarvísir þó enn sé ekki á fullu lokið innleiðingu hans, en að henni stefnt. Þingsályktun framkvæmdaáætlun í málefnum fatlaðs fólks sem samþykkt var á Alþingi vorið 2012 á sér mikilvæga rætur í sáttmálanum að ekki sé talað ýmsar réttarbætur sem gerðar hafa verið frá því að yfirfærslan átti sér stað. Þá vísa ég sérstaklega til setningar laganna réttindagæslu fyrir fatlað fólk árið 2011, viðbótarákvæði þeirra laga frá árinu 2012 ráðstafanir til að draga úr nauðung við fatlað fólk og tilraunaverkefni sem notendastýrða persónulega aðstoð, en allt þetta mikilvægir áfangar í innleiðingarvinnunni. Það leikur ekki nokkur vafi á því að ákvörðun flutning þjónustu við fatlað fólk til sveitarfélaganna ýtti undir og hraðaði margvíslegri vinnu við úrbætur á sviði málaflokksins, meðal annars mikilvægum áfangum sem miða að því að innleiða fyrrnefndan sáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þessi vilji var beinlínis festur í lög með bráðabirgðaákvæðum í lögum yfirfærsluna og eftir þeim hefur verið unnið. Það verður fróðlegt að heyra hér á eftir helstu niðurstöðu nýrrar könnunar þjónustu við öryrkja og fatlað fólk hjá sveitarfélögunum sem Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands og rannsóknarsetur í fötlunarfræðum hafa unnið fyrir Öryrkjabandalag Íslands. Miðað það sem ég hef þegar séð úr niðurstöðu könnunar sýnist mér að margt hafi yfirfærslan gefist vel og lofa góðu framhaldið. Sérstaklega finnst mér ánægjulegt að sveitarstjórnarfólk og starfsfólk á velferðar- og félagssviði sveitarfélaganna telur að yfirfærslan hafi aukið möguleika á að samþætta ólíka þjónustu sem sveitarfélagið veitir. Nærri 50% aðspurðra telja að svo sé og 42% telja möguleika á því að laga þjónustuna að þörfum notenda hafi aukist. 30% telja að breytingin hafi leitt til bættrar þjónustu við fatlað fólk. Í könnunni voru einnig skoðuð viðhorf þessa hóps til samráðs við notendur þróun þjónustu. Þar sýndi sig að allir sem voru spurðir telja mjög mikilvægt að þróa þjónustuna við fatlað fólk í samráði við það sjálft. Okkur kann að þykja þetta sjálfsagt, en þannig hefur það ekki alltaf verið og ég ekki í neinu vafa að markviss og öflug umræða undanfarin ára mannréttindi fatlaðs fólks, þar sem Öryrkjabandalagið hefur svo sannarlega staðið sína vakt, á ríkan þátt í þessari afgerandi niðurstöðu. Í samkomulagi ríkis og sveitarfélaga yfirfærsluna sem undirritaður var í nóvember 2010 var skýrt kveðið á helstu markmið sem annars vegar sneru að þjónustu og hins vegar að stjórnsýslunni. Þar var einnig kveðið á að þessu ári skuli fara fram sameiginlegt mat ríkis og sveitarfélaga á faglegum og fjárhagslegum ávinningi tilfærslunar. Vinna við þetta mat hófst á liðnu ári, eins og gert var ráð fyrir, og miðar ágætlega, en vinnan hefur hingað til gengið út á að afla upplýsinga margvíslega þætti sem nauðsynlegir eru til að leggja heildstætt mat á verkefnið. Þess má líka geta á föstudaginn eftir viku stendur Samband íslenskra sveitarfélaga fyrir upplýsinga og umræðufundi stöðuna eftir að sveitarfélögin tóku þjónustu við fatlað fólk í sínar hendur. Ég ætla að rifja snöggvast upp hér markmið yfirfærslunar eins og þau eru skilgreind í samkomulaginu frá árinu 2010. Þau eru a. Bæta þjónustu og auka möguleika til að laga hana að þörfum notenda með hliðsjón að ólíkum aðstæðum. B. Stuðla að samþættingu nærþjónustu við íbúa sveitarfélaga. C. Tryggja að eitt stjórnsýslustig beri ábyrgð á stærstu hluta almennar félagsþjónustu. Bæta samhæfingu og draga úr skörun ábyrgðarsviða stjórnsýslustiga. D. Tryggja góða nýtingu fjármuna. E. Styrkja sveitarstjórnarstigið. Og síðan að einfalda verkaskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Allt þetta þættir sem við munum skoða og erum að skoða. Ég vil líka nefna hér að lög málefni fatlaðs fólks verða endurskoðuð líkt og ákvæðið var með bráðabirgðaákvæðinu sem ég nefndi hér við lögum yfirfærsluna og samhliða verða endurskoðuð lög félagsþjónustu sveitarfélaga. Það þýðir ekki að sé verið að tala það að búa til eina löggjöf, en ég tel að það sé mjög mikilvægt að þetta sé skoðað samhliða.
Þessi vinna er ekki hafin en ég vonast til að starfshópur sem verið að skipa til að sinna endurskoðunni geti hafist handa sem fyrst. Það er mjög áhugaverð dagskrá hér framundan. Það verður bæði spennandi að heyra niðurstöðu könnunar sem hér verður kynnt og eins og heyra fólk segja frá reynslu sinni á málefnum fatlaðs fólks hjá sveitarfélögunum, reynslusögu notenda, starfsfólks og sveitarstjórnarfólks. Og við eigum að leggja mikið upp úr reynslu, að kynna okkur reynslu annarra og læra af henni. Skipulag við þjónustu við fatlað fólk á skilgreindu þjónustusvæðum gefur einmitt kost á þessu. Og það er mikilvægt að við skoðum hvað það er sem við getum kallað fögur fordæmi eða á ensku víst kallað best practice. Og við þurfum að leita að þessum fyrirmyndum, þessum fordæmum og nýta okkur það sem vel er gert og það sem vel hefur tekist til og þannig miðar okkur áfram og gerum gott ennþá betra. Takk fyrir. Helga, hafi það ekki komið nógu skýrt fram, þá... Ef það er einhver sem vill tala, þá er það ég sem gef orðið. Engin annar. Ég er hér. Ég tek ekki þátt í svona fíflagangi. Annaðhvort biður þú mig orðið á eftir í umræðum af fyrirspurnum eða þú yfirgefur salinn nú þegar. Takk. Ef að umræður er að fara fram, ef að umræður er að fara fram, þannig að ég bið Ráðsniður Gessi afsökunar á þessari uppákomu. Hafi það ekki verið skýrt að nú þegar að þá bið ég mennum að hafa umræður hérna á eftir málefnilegar. Eins og framkjöfur á blaðinu heit ég Bergur Þóri Benjamínsson og stýri þessari ráðstefnu í dag. Ég bið að Guðbjörgu Andreu Jónsdóttur að taka við. Takk fyrir. Takk. Ráðherra, fundarstjóri, góðir málþingsgestir. Mér hlotnast sá heiður að fá að kynna fyrir ykkur aðferðafræðina sem er kannski svona sá þáttur sem að fólk hefur einna minnstan áhuga á, þannig að ég ætla svona að reyna að fara frekar hratt yfir sögu en samt svona segja ykkur frá því sem að nauðsynlegt er að gera grein fyrir í þessu samhengi. Kveikjan að þessari rannsókn sem við erum að kynna hér í dag er tillaga Blindrafélagsins sem var lögð fram á fundi aðalstjórnar Öryrkjabandalags Íslands þann 23. nóvember 2011 og eins og segir þarna þá óskuðu þeir eftir því að gerð væri rannsókn á því hvernig búseta fatlaðra einstaklinga eftir aldri, fötlun, fjölskyldu aðstæðum og tekjum skiptist niður á sveitarfélög höfuðborgarsvæðisins. Og síðan að leitast yrði eftir því að leitað yrði svörum við því hvað ráði mestu búsetuval öryrkja og fatlaðs fólks. Þannig að þetta er svona aðeins þrengri fókus heldur en við erum kannski að fara yfir hér í dag af því að við víkkuðum síðan rannsóknina aðeins út og ákvaðum að einskorða hana ekki við höfuðborgarsvæðið heldur landið allt. Rannsóknin er þríþætt. Það er í fyrsta lagi þá skoðum við viðhorf og aðstæður fatlaðs fólks og öryrkja á öllu landinu eins og ég sagði og síðan töluðum við sveitarstjórnarmenn og starfsfólk við velferðar- og félagsþjónustu út allt land og loks gerðum við almenna könnun á viðhorfum almennings til atvinnuþátttöku fatlaðs fólks og öryrkja sérstaklega. Ef við byrjum á því að kíkja aðeins á hvernig við gerðum könnunina meðal fatlaðs fólks og öryrkja, þá var að ræða blandaða síma- og netkönnun. Við tókum 2000 manna lagskipt tilviljunarúrtak úr skrá Tryggingastofnunar yfir þá sem voru með gilt örorkumat árið 2012.
við sendum bréf til allra sem lentu í úrtakinu og fólki var gefinn kostur á því að afþakka þáttöku í könnunni áður en Tryggingastofnun sendi okkur á Félagsvísindastofnun listan yfir þáttakendur. Og það voru það bil 260 manns af þessum 2000 sem afþökkuðu þáttökuna strax. Þessi könnun var gerð 4. desember til 12. janúar, þannig að við erum raunverulega bara nýbúin að klára gagnaöflunina, þannig að við erum ennþá dálítið að vinna niðurstöðurnar og loka skýrsla úr þessari könnun liggur væntanlega ekki fyrir en í lok þessa mánaðar eða seinnipart þessa mánaðar. En auk þess að gera þessa síma- og netkönnun þá tókum við eigindleg viðtöl við einstaklinga á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesjum. Það er að segja 17 eigindleg viðtöl sem voru svona aðeins ítalegri, töluvert mikið ítalegri heldur en spurningakönnunin og hugsuð til þess að dýpka aðeins og túlka niðurstöðurnar. Svarhlutfallið í þessari könnun var mjög gott, það er að segja það var 55,5% á heildina, töluvert mismunandi eftir því hvaða skerðingar fólk var með. Og við sjáum það að það var erfiðast að ná til hópsins sem með geðraskanir. Svarhlutfallið í þeim hópi var 43,5% en hæst var það rúmlega 66% í hópi þeirra sem eru með aðra sjúkdóma heldur en upp eru taldir þarna. Þannig að það er svona, eins og ég segi, nokkuð mismunandi eftir því hvaða skerðingar að ræða, hvernig svarhlutfallið var, en í öllum tilfellum var það þokkalega gott. Ástæðan fyrir því að við ákváðum að hafa úrtakið lagskipt sem þýðir í rauninni að við tökum nokkuð stærri hópa úr einstökum flokkum, einstökum skerðingaflokkum heldur en hefðu orðið ef við hefðum tekið hreint tilviljunarúrtak. Það eru það bil 37% þeirra sem eru í skrá Tryggingastofnunar með geðraskanir, þannig að sá hópur hefði orðið mjög dóminerandi ef við hefðum tekið hreint tilviljunarúrtak. En það sem við gerum síðan er að vigta niðurstöðurnar þannig að þær gefi rétta mynd af heildinni. Það er dálítið mismunandi eftir landsvæðum hversu stór hópurinn er og við sjáum þarna höfuðborgarsvæðið er langstærsti hópurinn, það er 55% þeirra sem svara könnunni eru af höfuðborgarsvæðinu. En það segir okkur raunverulega líka að það er aðeins lakara svarhlutfall á höfuðborgarsvæðinu heldur en á öðrum stöðum á landinu af því að í úrtakinu sem slíku eru rúmlega 61% af höfuðborgarsvæðinu. Þannig að svarhlutfallið er aðeins lakara á höfuðborgarsvæðinu heldur en annars staðar. Könnunin á viðhorfi sveitarstjórnarmanna og starfsfólk við velferðar og félagsþjónustu var símakönnun og þar var úrtakið valið út frá sérstöku markmiði. Það er að segja við völdum út einstaklinga út frá aðkomu þeirra að málefnum fatlaðs fólks og öryrkja. Það voru 162 sem við völdum og 149 svöruðu eða 92% hópsins og þarna eru 114 sveitarstjórnarmenn í svarendahópi og 35 starfsmenn við velferðar- og félagsþjónustu. Það er töluvert mikil munur á viðhorfum þessara tveggja hópa þannig að það er oft mikilvægt fyrir okkur að gera greinamuna á svörum þeirra. Þessi könnun fór fram að mestu leyti síðastliðið sumar og það voru tekin eiginleg viðtöl við 10 einstaklinga sem voru valdir og það er fyrst og fremst starfsfólk við velferðar- og félagsþjónustu. Hér sjáum við skiptingu þessara viðmælenda eftir landsvæðum og þið sjáum að það náttúrulega ekki að endurspegla á neinn hátt fjölda starfsmanna á landsvæðan. Heldur erum við þarna að reyna að fá sem breiðasta mynd af viðhorfum á öllu landinu. Þannig að stærstu hóparnir eru af Norðurlandi eystra og af Suðurlandi. Og loks þriðja könnunin sem við ætlum að kynna hér seinnipartinn í dag eða í lok dagsins þessi almenna könnun sem ég sagði ykkur frá, þar sem við vorum að skoða sérstaklega viðhorf almennings til atvinnuþátttöku fatlaðs fólks og öryrkja. Þar tókum við 1200 manna tilviljunarúrtak úr netpanel Félagsvísindastofnunar. Þannig að þetta er netkönnun sem gerð var í júní síðastliðið sumar
og það eru 717 svarendur í þeirri könnun eða 60% svarhlutfall. Þannig að þetta eru þær kannanir sem við ætlum að kynna fyrir ykkur hér á eftir. Takk fyrir. Rannveigu Traustadóttir næst að taka við. Takk. Komið öll blessuð og sæl og þakka ykkur fyrir að koma. Við erum mjög spennt, við sem vorum að vinna þessa rannsókn að kynna helstu niðurstöður og eins og þið heyrið af yfirferð Guðbjargar Andreu þá er þetta mjög viðamikil rannsókn, þannig að okkur tekst ekki að kynna nema hluta hennar hér í dag. Og sá hluti sem að ég ætla að segja ykkur frá snýr að reynslu fatlaðs fólks og öryrkja. Og ég ætla fyrst að útskýra aðeins hvernig hópurinn sem tók þátt í rannsókninni var samansettur. Og við völdum hann eins og Guðbjörg Andrea lýsti eftir flokkun Tryggingastofnunar ríkisins. Það eini staður sem hægt í dag að finna fatlað fólk og öryrkja. Það úr þessari skrá sem að Tryggingastofnun heldur yfir. Og þarna fólk flokkað eftir því hverju fyrsta orsök örorku samkvæmt skrám Tryggingastofnunar. Og það eru yfir 30% eru stoðkerfissjúkdómar, 30% eru geðraskanir og þetta það sem að þeir hópar sem eru í okkar úrtaki og þetta eru líka stærstu hóparnir í heild hjá úr hópi öryrkja. Og síðan eru þeir sem eru skilgreindir með sjúkdóma í taugakerfi og skynfærum, blint fólk, heyrnarlaust fólk með MS og svo fólk sem með áverka af einhverjum toga öryrkjar vegna þess og síðan fólk sem með meðfædda skerðingu og litningafrávik. Það langminnsti hópur öryrkja sem þannig. Flestir verða öryrkjar eftir miðjan aldur af ýmsu sliti og áverkum og sjúkdómum. Það eru tiltölulega fáir í hópi öryrkja sem eru fæddir með sína skerðingar eins og þið sjáið. Það reyndar 3% í heildina. En hvað með það? Síðan báðum við fólk að skilgreina sig sjálft og þetta hefðbundnara eftir því hvernig við sem að tengjumst málaflokki fatlaðs fólks og öryrkja hugsum hópinn. Og þið sjáið að þetta mikið meira en 100% því að fólk gat merkt við fleiri en eitt. Og það kemur í ljós að þar eru stoðkerfissjúkdómar, flestir eru með einhvers konar stoðkerfissjúkdóma yfir 60%, hreyfihömlun 43%, sjúkdómar í taugakerfi og skynfærum 27% og geðsjúkdómar 25%. Síðan koma minni hópar athyglisbrestur og ofvirkni, aðrir sjúkdómar, sjónskerðing, heyrnarskerðing, þroskahömlun og fólk sem skilgreindi sjálft sig sem þannig að það væri á einhverfurófi eða með Asperger. Þannig að þið sjáu það að fólk skilgreinir sér dálítið öðruvísi heldur en að það flokkað samkvæmt opinberum gögnum hjá Tryggingastofnun. Við báðum líka fólk að segja hvort það hefði fleiri en eina skerðingu og það kemur í ljós að það ekki nema þriðjungur hópsins sem telur sig vera bara með eina skerðingu. Allir aðrir 70% eru með fleiri skerðingar. Flestir telja sig vera með þriðjungur með 3 skerðingar og síðan sumir listuðu margar skerðingar sem voru með. Þannig að í raun og veru þetta ákaflega flókin hópur sem býr oft við mjög flóknar aðstæður vegna sinna skerðinga. Þannig að ég vildi fara yfir þetta til þess að bara útskýra hópinn. Síðan spurðum við fólk hvernig það lýsti fjárhagsafkomu sinni eða heimili síns á þeim tíma sem rannsóknin fór fram. Og ég verð að segja það að þetta voru nú niðurstöður sem að vekja auðvitað miklar áhyggjur því að meira en helmingur hópsins á frekar erfitt eða mjög erfitt með að ná endum saman og einungis fjórðungur telur að það takist að ná endum saman. Aðeins 17% af þessum hópi telur heimili sitt komast vel af. Þannig að þarna eru auðvitað aðstæður sem að þarf að virkilega að skoða. Þannig að þarna greinilega hópur af fólki sem fátækt og berst í bökkum fjárhagslega. Við spurðum þennan hópi að athugum hversu margir af þessum hópi væri með börn undir 18 ára aldri á heimilinu
Og ef við skoðum hvernig það kemur út, að þá eru það mikið fleiri sem með börn á heimilinu sem eiga erfitt með að ná endum saman eða mjög erfitt eða frekar það er 70%. Þannig að þarna hópur fólks með börn sem að virkilega að mínu mati sveitastjórnir þurfa sérstaklega að beina sjónum að. Í eiginlegu viðtölunum þá talaði fólk ansi mikið sína fjárhagslegu afkomu og fólk útskýrði það að það beitti ýmsum ráðum til að láta peningana endast. Sumir hafa þegið ýmiss konar styrki eða matargjafir frá hjálparsamtökum, sumir nýta sér til dæmis ókeypis þjónustu eins og hjá tannlæknanemum og sumir sleppa því að fara í sumarleyfi, sumir velta bara einhvern veginn hlutunum á undan sér og vona að þetta svona lagist. Og síðan fólk ákaflega sparsamt til að ná endum saman. Þannig að fólk nýtir svona ýmsar leiðir til þess að láta enda ná saman og í raun og veru útsjónarsamt við það. En fólk, margir sögðu, það má ekkert út að bregða. Fólk á engan varasjóð ef að ísskápurinn bilar, bíllinn bilar eða eitthvað. Þá getur fólk ekki mætt óvæntum útgjöldum og þá leitar það fyrst og fremst til ættingja eða vina einhvers konar fjárhagslega aðstoð. Viðmælendur bentu líka á að þeirra skerðing hafði oft í för með sér mjög aukinn kostnað sem að fólk sem er ófatlað þarf ekki að standa straumar, varðandi lyf og ýmsum meðferð, þjálfun og fleira. Og það hefur reyndar verið staðfest í mörgum alþjóðlegum rannsóknum að það fylgir því auka kostnaðar að vera með flestar skerðingar. Og síðan bara til að gefa ykkur aðeins innsýn inn í það sem að einn viðmælandi sagði var, það bara svona kvíðaverkefni vikunar, hvernig ég ætla að redda því að kaupa föt á krakkana. Þannig að fólk virkilega, þarna atriði sem það þarf að skoða. Við spurðum fólk hvernig það byggi og það kemur í ljós að flestir búa í eigin húsnæði eða í leiguhúsnæði og margir í leiguhúsnæði á almennum markaði. Og við vitum hvernig leigumarkaðurinn þannig að auðvitað það erfitt fyrir fólk að vera þarna á almennum markaði. Sumir búa ennþá hjá foreldrum, það eru tæp 5% og allir sem eru í þessari rannsókn eru eldri en 18 ára. Þannig þetta það fullorðið fólk sem býr ennþá hjá foreldrum og svo rúmlega 1,5% sem býr hjá öðrum ættingjum. Það ekki nema svona 3,6% þeirra sem að tóku þátt í þessari rannsókn sem að búa í sérgreindri þjónustu fyrir fatlað fólk, herbergjasambýlum, þjónustuíbúðum eða íbúðasambýlum. Þannig að af hópnum öryrkjar og fatlað fólk það eru tiltölulega fáir í svona þessum sérgreindu úrræðum. Við spurðum fólk hversu ánægt eða óánægt var með hvernig það byggi og það nú meira en helmingur sem segist vera mjög ánægður, 12%, tæp 13 sem segist vera frekar ánægður og svona 20% svona cirka sem sagðist svona hvorki en ég. Þannig að sko þeir sem voru frekar eða mjög óánægðir með það hvernig þeir byggju voru ekkert ægilega margir. Hér koma niðurstöður sem að vöktu mjög mikla athygli mína og það var þegar við spurðum hvað gerir þú á daginn? Og þá var hægt að merkja við fleiri en eitt atriði. Það kom okkur í mjög opna skjöldu að 49% þáttakanda ekki í vinnu, ekki í skóla, ekki í dagþjónustu og ekki í atvinnuleit. Þetta semst fólk sem ekki að gera neitt á daginn. Þetta rosalega stór hópur. Þið veitir, það eru 16.000 manns sem eru semst á þessari öryrkjaskrá hjá Tryggingastofnun ríkisins. Og þetta bara nærri helmingur ef þetta endurspeglar nokkurn veginn þann hóp. Þannig að þarna aldeilis tækifæri til þess að gera betur. Og síðan var þarna 20% sem var í vinnu og almennu vinnumarkaði, 12% sem voru í endurhæfingu, 9% voru í námi, 5% voru sjálfstætt starfandi, 4% voru í dagþjónustu eða á hæfingastöð, og 4% voru í verndari vinnu eða starfsendurhæfingu og 3% í vinnu með stuðningi og svo voru svona 1% var atvinnurekandi og 2% voru í atvinnuleit. Þetta mjög sláandi niðurstöður. Og þess vegna vildum við nú skoða þennan hóp betur.
Þannig að við skoðum eftir skerðingu þá sem voru eða í vinnu eða voru ekki í vinnu. Og þeir sem að sjá það á glærurnar að þá eru bláu súlurnar þeir sem eru ekki í vinnu eða dagþjónustu eða neitt og grænu þeir sem eru í einhvers konar virkni á daginn. Og við sjáum það að þeir sem hafa meðfædda skerðingu og litningafrávik og slíkt, þetta eru sko fólk sem er talsvert mikið fatlað yfirleitt, til dæmis fólk með þroskahömlun og svona. Sá hópur er líklegastur til þess að vera í einhvers konar virkni á daginn og já. Síðan eru þeir sem eru síst líklegir til að vera í virkni 60% af þeim sem eru með stoðkerfissjúkdóma og síðan bara svona tæpur helmingur þeirra sem eru með öryrkja vegna áverka eru með geðraskanir. Þannig að það sést svolítið þarna hvaða hópar eru óvirkastir. En við vildum nú skoða þennan hóp betur þannig að við skoðum hann eftir aldri og þá kemur í ljós að þeir sem eru virkastir yngsti hópurinn og það eru góðu fréttirnar, ef það er hægt að tala um góða fréttir hér í þessu varðandi þetta. Og það eru elstu hóparnir, sem sagt fólk sem komið yfir 50, það líklegast til að vera mjög óvirkt. Við skoðum þetta líka eftir kyni og þá sáum það eru frekar konur sem eru ekki í neinni virkni á daginn heldur en karlar. Og það svona endurspeglar kannski bara svona þessar hefðbundnu kynja, þið veitir, konur eru frekar heima heldur en kallar. Það er ekki alveg ljóst kannski hvernig að túlka þetta allt. En við ætlum að skoða þetta aðeins betur líka eftir því hvernig þetta dreifist á sveitarfélög og fleira. Þannig að við eigum eftir að rýna svolítið betur í þetta og okkur finnst það mjög mikilvægt því að þetta eru mjög sláandi niðurstöður. Þá spurðum við fólk af því af hverju býrði í sveitarfélaginu sem við býrði í. Og við vorum svona að leita eftir því meðal annars vegna tilgangsrannsóknarinnar hvort að fólk væri mjög mikið að sækja í ákveðin sveitarfélög vegna þjónustu sem að þar er. Og hér kemur í ljós að það ekki nema 22% cirka sem að segjast búa í sveitarfélaginu vegna þeirra þjónustu sem að þar er. Annarkvort þjónustu sem að sérstaklega er ætluð fötluðu fólki eða svona almennt þjónustu sem að sveitarfélagi veitir. Flestir búa í sínu sveitarfélagi svona bara eins og allir aðrir vegna þess að fjölskyldan býr í nágrenninu, fólk ólst upp í sveitarfélaginu, vinirnir búa þar eða út af vinnu eða vegna náms. Þannig að það, fólk er líka merkt þarna við fleiri en eina ástæðu, þannig að það var svona nokkuð ljóst, þannig, já. Og til þess að leita eftir því svona hvaða þjónusta fyrir fatlað fólk eða sem að sveitarfélagi veitir, þannig að við skoðum sérstaklega þá sem að svöru þessi þarna 22% svöruðu að það byggi í sveitarfélaginu vegna ákveðna þjónustu. Þá spurðum við þá hvaða þjónustu þá. Og þá var það, nefndi fólk, félagsþjónustu til fatlaðs fólks, læknisþjónustu eða heilsugæslu og heilbrigðisþjónusta í sveitarfélaginu, ferðaþjónusta nefndi 10%, búsetutengd þjónusta nefndi 13% og síðan voru færri sem nefndi ákveðna, þið veit, það dreifðist meira skólar, önnur þjónusta sveitarfélagsins, þjónusta við fötluð börn og fleira. Síðan vildum við líka athuga hvort að fólk væri mikið að flytja til dæmis bara til þess að leita eftir betri þjónustu. Og við spurðum hvort að fólk hefði flutt á síðustu 3 árum og það voru innan við 10% sem að höfðu flutt. En síðan spurðum við fólk hvort að hefði viljað flytja og það voru heilmikið fleiri sem að sögðu að þeir hefðu viljað flytja. Þannig að fleiri vilja flytja en þeir sem að í raun og veru flytja sig set. Og þar komu nú mjög áhugaverðar niðurstöður sem að ég held að sveitarfélögin þurfi að pæla dálítið í. Og það var erfiðleikarnir sem að koma upp við að flytja milli sveitarfélaga sérstaklega eftir yfirfærsluna. Því að þjónustan er bundnar í lögheimili áður en var bundnar í svæðum áður hjá svæðisskrifstofunum. Og fólk sem að við tölum við í eiginlegu viðtölunum, sumir sögðust óttast það að flytja á milli sveitarfélaga. Þeir voru hræddir að þurfa að byrja að fá grunni við að sækja nauðsynlega þjónustu. Og það kom fram líka að fólki fannst mikil barátta þurfa að fara fram til að fá þjónustu
og ég ætla að tala aðeins betur um það eftir, en sko fólk treysti sér ekki að byrja baráttuna upp á nýtt í nýju sveitarfélagi. Þannig að fólk óttaðist að flytja og missa þá þjónustu sem það hafði og þeir sem hafði NPA-samninga eða samninga notendastýrða persónulega aðstoð, það voru sérstaklega þeir sem þorði ekki að flytja því þeir vildu alls ekki missa þá samninga sem þeir höfðu og það eru mismunandi samningar og á milli sveitarfélaga. Þannig að einn viðmælandi sagði, já, maður voðalega hræddur við hvort það sé óhætt að færa sig í annað sveitarfélag. Maður er mjög hræddur við það. Þannig að þetta er svona vissir átthagafjötrar. Ég er ekki viss að maður fengi sömu þjónustu að maður geti gengið inn í hana og er þá að tala sem við flytja sig í annað sveitarfélag. Þannig að þarna, sko, það er náttúrulega ekki ásættanlegt að fólk sé svona sveitfast vegna þjónustunar. Þannig að þarna að mínu mati þurfa sveitarfélagin að skoða meira samstarf sín á milli og að treysta mati á þjónustu sem að gert í einu sveitarfélagi að það sé eðlilegt að yfirfæra til annars. Það var ekki bara á milli sveitarfélaga sem fólk var hrætt við að flytja. Það kom okkur dálítið óvart að fólk lýsti einnig óöryggi með að flytja á milli hverfa og þjónustumiðstöð í Reykjavík. Einn viðmælandi sem hafði reynslu af fleiri en einni þjónustumiðstöð borgarinn sagði, það er bara tvennt ólíkt, þó þess ekki langt á milli. Þær eru báðar í Reykjavík, en þær eru mjög ólíkar. Sumir vilja halda líka í sinn þjónusturáðgjafa og sína þjónustumiðstöð og sagði, ég geti bara ekki hugsa mér á meðan þarf þessari þjónustu að halda að fara nokkuð annað eða fara úr og nefndi hverfi sem bjói. Þannig að fólk þorði heldur ekki að flytja, það hafi góða þjónustu, hafi fundið sér. Svona, já. Þannig að þetta er svolítið sem að mér finnst Reykjavík til að pæli í. En svo spurðum við af hverju viltu flytja í annað sveitarfélag og þá eru miklu fleiri sem að nefna þjónustuna. Þarna eru 17% sem tala þjónustuna sem að fólk veitir fötluðu fólki og síðan 15% sem tala aðra þjónustu sem að sveitarfélagi veitir. Þannig að það eru fleiri sem að hafa augastað á einhverju öðru sveitarfélagi þar sem þau virðast telja að fengi betri þjónustu. Og við spurðum hvaða þjónustu það væri, þá nefndi fólk fyrst og fremst heilbrigðisþjónustu af ýmsum toga og félagsþjónustu til fatlaðs fólks. Þannig að það er greinilegt að fólk er að sækja til sveitarfélaga sem veitir góða þjónustu. Og svo aðra þjónustu sveitarfélagana, skóla, það getur verið skólar þar sem fólk á fötluð börn og telur að skólinn taki betur á móti þeim. Fólk sem er að leita eftir þjálfun og félagslega þjónustu og svo nefndi fólk ýmislegt annað og þetta ýmislega annað var oft þannig að fólk vildi flytja nær höfuðborgarsvæðinu til að vera í námunda við ýmsa læknaþjónustu sem fólk þurfti á að halda, til dæmis á Landspítalann, það vildi ekki endilega flytja í Reykjavík, en það þurfti að vera nær til þess að geta nýtt sér þjónustu sem að bara er veitt á höfuðborgarsvæðinu. Síðan kemur það sem að það kom mér rosalega óvart í þessari rannsókn. Margt kom mér ekki óvart, ég þekki nú þennan málaflokk, búin að lifa og hrærast í honum mjög lengi. En þetta kom mér óvart þegar við spurðum farið þú þjónustu vegna fötlunar skerðingar. Og þá eru tæp 22% sem segja já, ég fæ þjónustu. En það er nærri 80% sem að segja nei, ég fæ ekki þjónustu. Ég minni á að hér erum við að tala annan hóp en þann sem fluttist yfir þegar málaflokkurinn fluttist yfir. Hér erum við að tala miklu stærri hóp fatlaðs fólks og öryrkja. Þetta myndi auðvitað líta út ef við skoðum bara þá sem fluttist yfir, því að það voru bara þeir sem fengu þjónustu hjá svæðisskrifstofunum. Hér erum við að tala ekki stærri hóp, mjög mikilvægt að átta sig á því. En þetta kom mér samt á óvart, því að það er oft látið eins og öryrkjar séu bara hópur sem eru algjört byrði á sínu sveitarfélagi. En þið vitið, það er bara tiltölulega lítill hópur sem er að fá þjónustu. En svo spurðum við líka, finnst þér þú þurfir á þjónustu að stuðningi halda? Og við spurðum bara þá sem ekki fengu þjónustu. Og þá kemur í ljós að það er svona upp undir 40% af þeim sem segja já að þeir myndu þurfa eitthvað stuðning og þjónustu. En rúm 60% segja nei, þeir þurfa enga þjónustu eða stuðning. Svo skoðum við aðeins eftir skerðingaflokkum hverjir eru að fá þjónustu.
Og þarna kemur, sko, það svona daldið gegnumgangandi í þessari rannsókn að fólk með stoðkerfissjúkdóma kemur illa út og fær, sko, ekki þjónustu, eða fólk sem hefur orðið öryrkjar eftir einhvers konar áverka og fólk sem með geðraskanir. En fólk sem með meðfattaskerðingu og litningafrávik og sjúkdóm í taugakerfi og skynfærum, það fólk sem að fá, helst að fá þjónustu. Og eftir aldri að þá yngsta fólki að fá mesta þjónustu. Og svo skoðum hvernig fólk byggi og það náttúrulega þeir sem búa í herbergisambýlum eða þessari sérgreindu íbúðaþjónustu eða þjónustu íbúðum sem eru aðalega að fá þjónustu. En hins vegar, sko, þá það svona spurning, þeir sem búa í þjónustu íbúð, 60% segja já, ég að fá þjónustu og 40% segja nei og þetta heitir þjónustu íbúð. En sko ástæðan svo að ég held að ýmsir sem búi í þjónustu íbúð telja ekki þjónustu það sem þeir fá á hverjum degi. Þetta fólk sem kemur til á hverjum degi. Ég held að hugsa þá meira svona persónlega þjónustu sem það fær fyrir sig persónlega en ekki endilega þann sem að deila þjónustunum með. En það sem var mjög áberandi í mörgum af eiginlegu viðtölunum og við tókum viðtölu fólk sem var að nota talsvert mikla þjónustu þannig að fólk hafi reynslu af að tala þjónustuna. Og það sem var mjög sterkt þema var baráttan fyrir þjónustu. Mörgum viðmælendum fannst þau í sífelldri baráttu til að fá aðstoð, stuðning eða þjónustu. Og það þurfti líka að beita þrýstingi og vera í baráttu til að fá lögbundna þjónustu. Og fólk var oft óöruggt það hvað það mátti krefjast af því að það þekkti ekki sinn rétt. Og þannig að einn viðmælandi sagði, maður óöruggur allstaðar. Maður að biðja eitthvað eða heimta eitthvað, það út af frekju eða þetta eitthvað sem maður rétt á? Og fólk var bara ekki klárt á því. Það vildi fá það sem það átti rétt á, en það var óöruggt með það. Og mjög margir sögðu að kerfið væri þungt í vöfum og ósveigjanlegt og síðan þegar við skoðum svona aðeins hvaða baráttu aðferðir fólk notaði til þess að fá þjónustu, að þá skiptist það svolítið í 2 hópa. Það var annars hópurinn sem reyndi að laga sig að kerfinu, læra sem best á það, vera kurteis, fara varlega, uppfræða kerfið sig og sínar aðstæður og þannig svona nálgast kerfið svona kurteislega og reyna að með góðu að fá þjónustu. Og síðan voru aðrir sem leituðu réttar síns af meiri svona hörku, til dæmis með aðstoð lögfræðings, leituðu til hagsmunasamtaka fatlaðs fólks og fleira. En flestir viðmælendur sögðu að þeir fengju minni þjónustu en þeir töldu sig þurfa. Og þá ég að tala þá sem við tölum við þessum eiginlegu viðtölum. Og fólki fannst þjónustan ekki endilega sniðin að þeirra þörfum nema að litlu leyti heldur var þjónustan veitt. Þau fengu það sem var í boði en ekki það sem þau þurftu kannski. Og valdastaða notandans gagnvart kerfinu, þeim fannst hún vera veik og fólki fannst erfitt að þurfa að gera svona nána grein fyrir öllum sínum persónlegu högum þegar að leita var eftir þjónustu og aðstoð. Fólk fannst að vera mjög berstrípað fyrir framan ókunnugt fólk og fannst það mjög erfitt. Og fólki fannst mjög erfitt að þurfa sífellt að vera að sanna það að þau þyrftu þá aðstoð sem var að biðja Þannig að fólki fannst þessi baráttu við kerfi vera erfið og fólk sem við töluðum við gerði ekkert ægilega mikinn greinamun á því hvort þetta var baráttu við ríkiskerfi eins og Tryggingastofnun eða hvort þetta var baráttu innan sveitafélagsins. Þannig að fólk greindi það ekkert mikið að. Það bara fannst að vera í mjög slítandi baráttu oft og alltaf að þurfa að endurnýja og sækja upp á nýtt og einhvern veginn að sanna að fólk þyrfti á þessu að halda. Þetta tengist náttúrulega því hversu auðvelt eða erfitt fólki finnst að fá upplýsingar þá þjónustu sem að sveitafélagi býður upp á. Og það, 22% segja að það sé mjög auðvelt að finna upplýsingar, 36% segja frekar auðvelt og síðan voru talsvert margir sem fannst frekar erfitt eða mjög erfitt að finna upplýsingar þjónustunum sem að sveitafélagi veitir. Þannig að þarna nú tækifæri fyrir
fólk að bæta það. Og þegar við spurðum fólk aðgengi að upplýsingu þjónustu sveitarfélagana í einlegu viðtölunum, að þá lýstu margir óöryggi með það hvar á að leita að þessum upplýsingum. Hvernig maður á að bera sig að við að finna þær og hvort að vera hægt að treysta upplýsingunum. Því það mjög mikið upplýsingum víða á internetinu og svona, og það talsvert að gömlum upplýsingum. Fólk var óöryggt með það hvort það geti treyst í þetta væru réttar upplýsingar sem væru til staðar, þær sem þeir fundu. Og sumir sagði að upplýsingar þjónustu og réttindi, sérstaklega kannski upplýsingar réttindi fólks, væru faldar. Fólki fannst þetta bara, væri alls ekki verið að hjálpa því að finna þessar upplýsingar og aðgengi að þeim væri flókið, bæði, og fólk var þá að tala bæði ríki og sveitafélag. Og þau töldu mikla vinnu, rosalega mikla vinnu að læra á kerfið og finna upplýsingarnar og átta sig á sínum réttindum. Og sumir sem við töluðum við fóru á mis við lögbundna þjónustu vegna þess að þekktu ekki kerfið nógu vel og það var enginn sem að leiðbeindi þeim það hvað réttu höfðu. Og fólk kallaði eftir meiri svona persónulegri ráðgjöf og fólk lýsti líka miklu þakklæti í garð þeirra ráðgjafa eða fólks innan kerfisins sem var þeim hjálplegt og aðstoða við að finna það sem það var að leita að. Við könnuðum líka aðeins hvar fólk leita eftir upplýsingum og sumir hafa bara fundið sitt fólk í kerfinu sem það var mjög ánægt með. Sína þjónustumiðstöð, sinn ráðgjafa, sitt teymi sem það gat leita til og hafði reynst þeim mjög vel. En sumir leituðu til samtaka fatlaðs fólk eins og ÖBI og MPA-miðstöðunar, MS-félagsins og svona sem þau nefndu og einn viðmælandi sagðist bara leita til fatlaðs fólks, til dæmis sagðist leita til fatlaðs fólk, til þeirra félagasamtaka fatlaðs fólks til dæmis sem hefði fatlað fólk í vinnu. Að því að þau töldu að ófatlað fólk ætti svo erfitt með að skilja sinni aðstæður. Þau vildu helst ekki leita upplýsingi hjá öðrum en öðru fötluðu fólki. Bæði svona formlega innan félagasamtaka og svo líka svona á persónulegum nótum. Og það var líka kallað eftir því að fólk sem vinnur innan sveitafélagana væri sýnilegra. Þannig að væri auðveldara að finna það fólk sem ætti að leita til. Við spurðum fólk sem var að nota þjónustu og núna ég bara að tala þá sem eru að nota þjónustu, ekki allan stóra hópinn og þið munið, það var bara 22% af þeim sem við töluðum við sem var að fá einhverju þjónustu. Þannig að nú við að tala ekki minni hóp og bara þann sem að nota þjónustuna. Flestir að nota heimaþjónustu og ferðaþjónustu. Þannig að þetta tiltölulega einföld þjónustu sem að fólk að sækja. Félagsleg liðveisla eru 80% og fólk hatt merkt náttúrulega við fleiri en eitt því að fólk að nota fleiri en eina tegunda þjónustu. 12% sögðust vera að nota ráðgjöf, 12% heimahjúkrun og í sumum sveitafélögum heimahjúkrun liður í eða samþætt félagslega heimahjálp og svo var fólk líka að nota búsetutengda þjónustu sem við vorum með frekari liðveislu 4% þetta með NPA sem nota skammtímavistun eða stuðningsfjölskyldur. Það nú kannski ekki mjög einfalt að greina þetta allt saman því að þetta heitir ekki alveg það sama í öllum sveitafélögum og fólk gerir kannski ekki alveg greinamun á því hvað kemur frá ríkinu, það sem er heimahjúkrun, kemur frá ríkisreknu batteríi og hvað kemur frá sveitafélaginu. En það þarna greinilegt að heimaþjónusta af einhverju tagi og ferðaþjónusta eru þær tegundir af þjónustu sem fólk fyrst og fremst að nota. Síðan spurðum við hvað fólk ráði miklu eða litlu þá aðstoð sem það fær, til dæmis hvenær það fái aðstoð, hvernig aðstoð það fái og hver aðstoði það. Og þetta dálítið sláandi niðurstöður. Sérstaklega ég minni á það sem að ráðherrann sagði hér áðan og vitnaði niðurstöður það að sveitastjórnar fólk og starfsfólk sveitafélaga eiginlega allir segja að það sé mikilvægt að hafa notandan, hafa fatlað fólk með í ráðum en svo þetta segja notendur þjónustunar að það mjög stór hópur sem ræður frekar litlu eða mjög litlu og ég man ekki alveg, og þeir sem ráða minnstu eru líka þeir sem að standa höllustum fæti fjárhagslega. Ég ekki með mynd af því, þannig að það hópur sem að, þeir sem að standa vel af því fjárhagslega eru svona að ráða meira það þjónustu sem það fær. Þannig að þarna svona rúm til þess að auka samráð við notendur.
Og þetta kom ekki fram í viðtölunum líka. Mörgum viðmælendum fannst þau hafa mjög lítið það að segja hvernig aðstoð og þjónusta skipulögð og hvað þjónustu veitt, hvenær eða af hverjum. Og það bara ein kona sagði sko, mig vantaði ekki eitthvað til þess að koma í bíó, mig vantaði bara aðstoð til að geta klætt mig. Þannig að fólk var ekki að fá það þjónustu sem þurfti. Og nokkri nefndu, sko, þið munið það mikið af fólki sem fær einhvers konar heimilisaðstoð og fólk kvartaði yfir því að það var ekki með í ráðum það. Og einn viðmælandi sagði, ég fekk alltaf einu sinni í viku til dæmis, þrif, heimilishjálp og svona, en svo allt í einu var því bara breytt í aðra hverja viku og breytt dag líka, annars að láta okkur nokkuð vita. Þannig að fólk einhvern veginn hafði, sko, fólki fannst þetta mjög óþægilegt. Já, hér kemur þetta hversu miklu eða litlu fólk ræður þá aðstoð sem það fær greint eftir fjárhag og þarna kemur mjög greinlega ljós að þeir sem ráða minnstu að það eru þeir sem að standa höllum fæti fjárhagslega. Og þeir sem að sko ráða meiru sína þjónustu, það eru þeir sem að komast vel að fjárhagslega eða betra með að ná endum saman. Síðan spurði hún sérstaklega út í ferðaþjónustuna og það kom í ljós að 42% var ánægt með ferðaþjónustuna. 28% hafi frekar ánægð og svo 16% og 13% frekar óánægð eða mjög óánægð. Ég verð að segja það að vegna þekkingar minnar á málaflokknum þá kom mér þetta óvart því að fólk kvartar rosalega mikið undan ferðaþjónustunni. Þannig að þetta kom mér mjög óvart að fólk vilja lýsa svona mikilli ánægju með þessa þjónustu sem að flestir sem að ég þekki sem að nota hana eða bara kemst kynni við eða hafa haft viðtöl við eða hafa tekið þátt í rannsóknum kvarta undan henni. Þannig að sko þetta er svona sérkennilega niðurstöður frá mínum bætur séð. En hvað sagði fólk í eiginlegu viðtölunum? Þar kom í ljós að ferðaþjónustan var rosalega mikilvæg fyrir fólk og mjög margir notuðu hana. En fólk kvartaði yfir því að hún væri þunglamaleg, ósvæðileg og það þyrfti að panta hana með löngu fyrirvara. Til dæmis sagði manneskja hérna, ég get ekki ákveðið með sólarhrings fyrirvara að ég ætla að skreppa til dóttur minnar til að passa fyrir hana. Og fólk nefndi svona ýmislegt sko að það var búið í mat eða eitthvað svona sem maður langaði að skreppa skyndilega, þá bauð ferðaþjónustuna ekki upp á það þessi hefðbundna. Fólk sagði líka að ferðaþjónustan tæki mjög langan tíma, það væri ekki stundvísi varðandi hvenær þau væri sótt og fólki mjög lengi í bílunum og það þarf ofta að bíða eftir að vera sótt og kemur á seint eða missir jafnvel af atburðum. Og ein manneskja sagði, sko, þetta var hérna manneskja sem var í skóla, ég var alltaf að lenda í því að mæta á seint þegar þeir voru seinir að sækja mig. Eyddi náttúrulega tíma í að bíða eins og allir tala alltaf að gera ráð fyrir þessum hálftíma til eða frá. Þannig að fólk þurfti að panta ferðaþjónustuna hálftíma, minnst kosti áður til að vissum að vera sótt á þenn tíma sem innan tímamarkan sem þau þurftu og síðan gátu þau þurft að bíða eftir því að vera sótt aftur. Þannig að fólk kvartaði yfir þessu, eins og flest okkar kannski hér þekkja. En síðan kemur í ljós að það mjög mismunandi ferðaþjónusta. Blindir og sjónskertir íbúar í Reykjavík búa við betri ferðaþjónustu en flestir aðrir og geta ferðast með leigubílum og það mjög mikil ánægja með þetta fyrirkomulag. Einn viðmælandi sagði sig ekki geta hugsað sér að flytja frá Reykjavík þar sem að hann vissi að hann fengi ekki sambærilega þjónustu annars staðar. Og hann sagði, mér finnst að hjálpa mér rosalega mikið að hafa þessa leigubíla þjónustu og get ekki hugsað mér að fara að búa þar sem ég fæ hann ekki. Og annar viðmælandi sem við töluðum við, sem var líka blindur eða sjónskertur, var búsettur í nágrannsveitarfélagi Reykjavíkur og lýsti því að hann hefði áhuga að flytja til Reykjavíkur til þess að fá þessa leigubílaþjónustu. Þannig að ólíkir hópar búa við mismunandi ferðaþjónustu. Við spurðum fólk hversu mikið að lítið fjölskyldan aðstoðaði það og hvort að það fengi mikla aðstoð frá maka, fjölskyldu eða vinum og ég verð að segja að það komið svolítið óvart hvað mikið
af aðstoð fólk fær frá sínum nánustu. Það bara 70% sem að fá mjög mikla eða frekar mikla þjónustu. Þetta endurspeglar væntanlega það að fjölskyldutengsl á Íslandi eru mjög sterk og fólk hjálpar sínu fólki, aðstoðar það. Og við spurðum bara það sem var ólaunu vinna. Hér ekki inni ef að fólk hefur fengið laun til þess að vera aðstoðarmenn eða eitthvað slíkt, fjölskyldumeðlimir. En þetta endurspeglar væntanlega líka það að þetta hópur sem að þarf á meiri þjónustu að halda og það auðvitað erfitt að vera upp á fjölskyldu sína komin með ýmsa aðstoð og þjónustu. Þannig að þetta endurspeglar væntanlega þennan hóp, 40% þessa hóp sem ekki að fá þjónustu, sem að telur sig þurfa einhvers konar þjónustu eða aðstoð. Og við greindum þetta eftir kyni og það kemur í ljós að konur frekar að fá mjög mikla eða frekar mikla aðstoð frá sínum nánustu heldur en karlar. Ég hef svo sem enga sérstaka skýringu á því en við getum brotið þetta betur upp og skoða þetta eftir skerðingaflokkum og fleiri af þarf. Þá ég nú búin að fara yfir svona helstu niðurstöður í það sem að kemur út úr þeim þætti sem að snýr að því sem að fatlað fólk og öryrkjar segja sína reynslu sem að íbúa sveitarfélagana og þessa þjónustu sem það fær. Ef ég dreg þetta svolítið saman að þá má segja það að fatlað fólk og öryrkjar eru mjög margbreytilegur hópur. Það svona mjög lítill hluti þessa hóps býr við skerðingu alveg frá fæðingu. Það eru tiltölulega fá prósent, það eru svona 3-4% kannski og þurfa mjög mikla þjónustu. Margir eða flestir verða öryrkjar eftir miðjan aldur. Og það spurning hvað réttlætanlegt að fjalla þennan rosalega fjölbreytta hóp í svona einn hóp, því að hann svo stór og fjölbreyttur, þannig þannig það. En einungis 22% af þessum stóra hópi fær þjónustu eða aðstoðar vegna sinna skerðingar. Og það eru niðurstöður sem að mér kom mjög mikið á óvart. Ég hélt að þetta væri talsvert stærri hópur. Það vil ég segja. En ég minni enn á að í þessari rannsókn erum við að skoða miklu breiðari hóp en þann sem að fluttist yfir með yfirfærslunni. Því að það var bara hópur sem var að fá þjónustu og hann í þessum 22%. Já. Það kom mér líka talsvert á óvart að flestir fá einfalda aðstoð, heimaþjónusta og ferðaþjónusta, það nú ekki hátækni þjónusta eða rosalega flókin þjónusta. Flestir að nota tiltölulega einfalda og tiltölulega ódýra þjónustu. Það var yfir helmingur sem að sagðist vera að nota þessar 2 tegundir af þjónustu. Þannig að fólk meiri hlutin ekki að fá neitt ægilega flókna eða mikla þjónustu. Og það sem að síðan þarna nokkur atriði sem að ég tel að þurfi sérstaklega að huga að. Í fyrsta lagi að þá nærri 49%, nærri helmingur hópsins ekki í námi, ekki í dagþjónustu, ekki í endurhæfingu, ekki í vinnu eða gera aðra hluti á daginn. Þarna hópur sem að ég tel að sé mjög mikilvægt að huga betur að. Hugsið ykkur, helmingur á hópnum, mér finnst það mjög sláandi. Fjárhagslegar aðstæður meiri hluta hópsins eru að því að þessi rannsókn sýnir óviðunandi. Fólk sem að býr við fátækt. Og það á sérstaklega við barnafólk og mér finnst mjög mikilvægt að sveitarfélögin snúi sér sérstaklega að því að styðja þann hóp. Margir upplifa að það þurfi mikla og sífellda baráttu fyrir þjónustu og aðstoð. Ég vil eiginlega heita á sveitarfélögin að vera viðmótsþýðari við fólk.
Þannig að fólki þurfi ekki að finnast að standa í þessu rosalegu baráttu. Þetta er mjög sterkt þema hjá fólki og þetta á ekki síður við Tryggingastofnun ríkisins. Það þekkja allir að fólk kvartar yfir því líka. Margir upplifa sig líka valdalausa gagnvart kerfinu og áhrifalausa þá þjónustu sem þau fá. Það kemur í ljós eins og Hrafnhildur mun fara yfir hér á eftir að það er eiginlega allir sammála sem starfa eða taka þátt eru sveitarstjórnarfólk eða starfa hjá sveitarstjórnunum að það eigi að hafa notendur í að hafa mikið það að segja hvernig þjónustan sé. Þannig að þarna er ljóst að það er vilji til að gefa notendum meira vald og það er samkvæmt því sem að notendur segja mjög mikið rými til þess. Þá er ég nú svona eiginlega komin að enda á því sem ég ætla að fjalla en ég vil svona bara í lokin segja, þetta er fyrsta rannsóknin sem að gerð eftir að málefni fatlaðs fólks flytjast yfir til sveitarfélagina, ábyrgð á stærstum hluta þjónustunnar flytst yfir til sveitarfélagina. Og það er svona mjög áhugavert að skoða þetta og ég held að það sé sérstaklega áhugavert bæði fyrir þá sem að berjast fyrir bættum hag síns hóps eins og félagasamtaka, hagsmunasamtaka fatlaðs fólks að átta sig á því hvernig staðan og ekki síður fyrir sveitarstjórnarfólk að heyra hvernig þessi hópur sem lítur á sig og sína reynslu sem íbúa sveitarfélagana. Því að auðvitað þurfa sveitarfélagin að sinna öllum sínum íbúum, ekki bara þeim sem að fluttust yfir með yfirfærslunni, heldur líka þeim sem að búa í sveitarfélagunum og eru öryrkjar. Þannig að ég held að ég bara haldi mig innan við tímann, sko. Og þannig að þá bara getum við vonandi haft meiri tíma til umræðina á eftir. En ég þakka ykkur fyrir. Ég þakka Rannveigu Traustadsdóttur kærlega fyrir sitt erindi og ég ætla að biðja hana og Guðbjörgu að setja sér hérna í púltið með okkur fyrir umræðurnar á eftir. En Arnar Helgi, má ekki gefa þér orðið næst. Lárusson, gjörðu svo vel. Kveiktu á. Takk fyrir það. Arnar heiti ég og íbúi Reykjanesbæjar. Ég 3 barna faðir og giftur og mér langar að koma inn á svona þá þjónustu sem ég sæki til míns bæjarfélags sem í raun og veru ekki miklar og í raun og veru svona pínu svona blendnar tilfinningar sko gagnvart bæjarfélaginu og því sem að ég sæki sko því að sko annars er ég íþróttamaður líka og það mjög vel tekið mótið mér þar ef ég að sækja einhverja styrki varðandi íþróttir og annað en þetta aðeins flóknara eins og þegar ég að sækja eins og heimaþjónustu. Ég minnist þess sérstaklega þegar við vorum eignast fyrsta barnið þá höfðum við aldrei sótt neina þjónustu til bæjarins og við sóttum heimaþjónustu þegar að kona var ólétt. Jú, það var ekkert mál en ég varð að fylla út eitthvað form og á forminu stendur félagslegt vandamál eða erfiðar heimilisvandamál. Og ég var ekki alveg sammála því að ég bara hreyfihamlaður, skilur. Við vorum bara að sækja heimilishjálp eða ég hreyfihamlaður. Nei, þú verður að fylla í þetta form, annars færðu ekki heimilishjálpina. Þannig að það svona oft verið að reyna að gera manna meiri, aumingi heldur í raun og veru skilur. Og ég var ekki alveg að skilja þetta, en einhvern veginn varð einhver undan þá og þetta fór í gegn, en svo einhverjum árum seinna þá var konan ólétt á tvíburum og við nýttum þessa þjónustu meðan hún var ólétt, svo eftir að börnin fæddust þá hættum við bara þjónustunni. Svo var hún ólétt aftur og að tvíburum og það verður alveg það sama, ég sæki aftur og það kemur aftur neitun út af að ég vildi ekki haka í það að þetta væri félagslegt vandamál. Ég er ekki alveg sammála því að það sé félagslegt vandamál að ég sé að eignast börn og sé að fjölskyldan sé að stækka og eitthvað svona.
En þá voru þeir orðnir harðari, sko, ég yrði náttúrulega að skrifa inn í þetta, þannig að endaði bara með, ég fekk bara neitun á þetta, ég fekk ekkert heimilislausn út af því að ég vildi ekki skrifa að þetta væri erfiðar heimilisaðstæður eða félagsleg hjálp. Þannig að þetta svona, það ofta að segja, já, öryrkjar eiga rétt á ýmsu, en það bara ekkert rétt, sko. Maður þarf að vera innan ákveðins ramma til þess að eiga rétt á einhverjum ákveðnum hlutum og þetta nú svona kannski bara orðalag og hluti sem maður megi alveg breyta því að ég allan að þannig og frá því að ég slasaðist þá ég nú búin að vera í meira og minna í vinnu undantekning síðasta árið því ég hætti vinnu og núna atvinnuíþróttamaður ég ekkert sammála því að skrifa okkar blað að kvitta undir það að þetta sé eitthvað vandamál eða félagslegt vandamál þegar ég félagslega vel staddur á fullt af vinnum og gengur í raun og veru bara nokkuð vel í lífinu, sko. Þannig ég held að við allan að reyna að breyta einhverju orðalagi og svona á umsóknum og öðru. En svo langar mér líka aðeins að fjalla eins og fræðikurum eins og lækkun fasteignaskatta. Ég bara eins og margir aðrir, ég fór bara út í það að byggja árið 2007 og allt í góðu með það og ég raun og veru byggði bara svolítið stórt út af því að ég var bara með hjólastólinn í huga. Þannig að barnaherbergin í staði fyrir þau 7 fermetrar eða eitthvað, þá eru þau 10, 12. Þannig ég hafði allt frekar stórt og það kom nú heldur betur í bakið á mér þegar ég borga 42.000 á mánuði í fasteignagjöld. En það sagt, öryrkjar þeir eiga rétt á lækkun fasteignagjalda. Ok, og ég fer og sótt upp. Nei, þú ert með of háa tekjur til þess að fá lækkun fasteignagjalda. Ok, en ég meina hvernig má það standa? Ég þarf að fara, sko, í Reykjanesbæ, það kannski gott að nefna það, þar 20% aðgengi í bæjarfélaginu. Þannig að 80% almenni þjónustu þarf ég að sækja til Reykjavíkur. Þá á bíl náttúrulega. Ég geti alveg farið á stólnum, ég bara aðeins lengur. Og kannski með krakkan á bakinu. En það væri kannski flóknara. En það virðist oft svona, en það alltaf verið að miða allt við einhverja tekjur, skilur. Það ekkert endilega þú sést öryrki að þú eigi rétt á hinu eða öðru. Það verður að fara að fólk í þessari stjórnsýslu verður að fara að skilja það að vera hreyfihamlaður, það bara kostar. Skilur, ég meina, ég get farið út í búð og keypt ljósaperu, en ég þarf að fá einhvern til að skrúa hann upp, skilur. Ef ég kaupi mynd þá þarf einhver að hengja hann upp fyrir mig, því allt yfir 1 og 10 bara í vandræðum fyrir mig. Þannig að þetta svona hluti sem ég þarf að kaupa miklu meiri þjónustu heldur aðrir, skilur. Ég meina, ófatlaður maður, hann getur bara þrifið bílinn sinn sjálfur og staðið í þessu hlutum, en þetta flóknara fyrir aðra, sko. Og svo núna nýjasta dæmi, sko, þá var mig hjá það að öryrkjar ættu rétt á lækkun leikskólagjöldum fyrir börn. Og ég rauk náttúrulega til bara einhvern tíma fyrir 2 vikur síðan og ætlaði að sækja það. Og ég kem að fæ umsókn á Eyjafjörðarblaðið og það kemur aftur þessi klausa, félagslegt vandamál eða sérstaklega erfiðar heimilisaðstæður. Og ég get ekki skrifað undir það og ég ekki sammála þessu því að ég tel mig ekki vera félagslegt vandamál eða erfiðar heimilisaðstæður hjá mér. Þannig að þetta svona sem ég vildi stikla á svona í stuttu sporum. Þökkum Arnar Helga fyrir þetta. Bergur, það eitthvað að vera að spyrja sjálf. Býndur við? Ok, það var útskýrað fyrir mig. Já, fyrirspurnir á eftir. Ég ætla bara að þakka Arnar Helga fyrir þetta. Ég var svona komið með á varirnar að ég á sjálfur 2 börn og 2 fósturbörn. Ég ekki ennþá farin að kvitta í bóksinn. En Kári, Auðar og Svansson gjörðu svo vel með þínu sögu. Komið sæl, heyrist ekki ákveðið líf mér? Já, mér skilst að þessi mælskufræðilegt prinsip að maður eigi alltaf að byrja ræður á brandara. En þar sem ég kann enga brandara sem eru innan velsæmismarka, þá ætla ég bara að sleppa því að hefja mál mitt á einhverju slíku. Í staðinn ætla ég að byrja á því að tæpa rétt sem snöggvast á minni andlegu þrautagöngu. Það langri glímu minni við erfiðan og dularfullan sjúkdóm sem kallast skitsofreni á útlensku
en hefur hlotið nafnið geðklofi á íslensku. Í veikindasögu minni eru 2 meginpóstar sem ég kalla stóru köstin 2. Hið fyrra og hið síðara. Ég hef fengið ótalmörg smærri köst á mínum sjúkdómsferli en 2 kastana standa upp úr sakir þess hvað löng og alvarleg þau voru. Fyrra stóra kasti brast á fyrir tæplega 12 árum síðan á vormánuðum árið 2002 þegar ég var 22 ára gamall. Það var satt að segja ekki mikill aðdragandi af því kasti. Mér hafði vegnað sæmilega í lífinu fram að því. Ég hafði átt fyllilega eðlilega æsku og unglingsár. Ég var alin upp af góðum og kærleiksríkum foreldrum. Mér gekk alltaf vel í skóla og var aldrei í neinni óreglu. En svo gerðist það í aprílmánuði árið 2002 að á mig tók að sækja mjög undarlegar hugsanir, vægast sagt. Ég fylltist þeirri óbifanlegu sannfæringu að ég var einhvers konar messías og mannkynsfrelsari, að fyrirheit Krists að koma aftur til jarðar hefði ræst í mér. Þetta olli mér skiljanlega geig allmiklum, því við vitum jú hvernig farið var með Krist þegar hann kom í fyrra skiptið. Og ofan á allt saman herjuðu á mig hroðalegar vænisýkishugmyndir að sjálfur Kölski var að reyna að klófesta mig. Á þessu gekk í nokkra daga, en sem betur fer tóku foreldrar mínir snemma eftir því að eitthvað mikið væri að og létu þau leggja mig inn á bráðageðdeildina við Hringbraut. Var ég þar í nokkra mánuði, mestallan tíman í slæmu geðrófsástandi. Nú skauta ég yfir heil 10 ár til haustmánaða árið 2012. Þá var mér farið að líða svo vel að ég taldi sjálfan mig vera læknaðan af geðklofanum og þyrfti þar á leiðandi ekki lengur á lyfjunum að halda, en það helber fásinn að andlega heilbrigður maður væri að gleypa einhver fjárans geðlyf. Þannig að ég hendi pillunum í ruslið þvert ofan í ráðleggingar geðlæknisins míns. Það þarf engan snilling til að geta sér hverjar afleiðingarnar eru. Ég var hreinlega snar sturlaður aftur og þurfti að leggjast inn á Hringbrautina í annað sinn á ævinni. Þetta var sem sagt stóra kast hið síðara og hafi það fyrra verið skelfilegt þá var hið seinna ólýsanleg martruð. Gömlu ranghugmyndirnar að djöfullinn væri búin að hremma sálu mína skutu upp kollinum aftur, en í þetta sinn í margfalt sterkari og hræðilegri mynd en í fyrra stóra kastinu. Auk þess fylltist ég botnlausri vænisýki og var sannfærður að svo til allt fólk vildi mig feigan. Þetta sem sagt mín veikindasaga í mjög stuttu og einfölduðu máli. Þá víkur söguna mínum búsetuferli. Fram að veikindunum bjó ég hjá foreldrum mínum, en eftir að krankleikin bankaði upp á hef ég búið í ýmsum stöðum. Ég hef legið 4 eða 5 sinnum inn á Kleppi á ýmsum deildum. Ég bjó í nokkur ár á Laugarásveginum sem endurhæfingarheimili fyrir ungt fólk með geðraskanir og svo gerðist það í aprílmánuði árið 2009, svo til nákvæmlega 7 árum eftir að ég tjúlaðist fyrst, að ég flutti á búsetukjarnan á Bergþórugötu 41 þar sem ég bý nú. Og ég get sagt heilsugar eftir að hafa búið á Bergþórugötunni í tæp 5 ár að þessir búsetukjarnar eru stórfenglegasta uppfinning mannkynssögunar síðan hjólið var fundið upp. Að hinum stöðunum sem ég búið á eftir að ég veiktist ólöstuðum þá er Bergþórugatan tímalaust sá besti. Búsetan þar er að langflestu leyti eins og að vera í alveg sjálfstæðri búsetu. Við íbúanir ráðum okkur alfarið sjálfir, getum hagað lífi okkar algerlega að eigin vild að gefinni sjálfsagðri nærgætni við hina íbúana. Auk þess líkar mér afskaplega vel hvað við höfum mikið einkarými, en það er mjög mikilvægt fyrir mig þar sem ég hef bisnað innhverfan persónuleika og hef mikla þörf fyrir innveru. Mér kemur mjög vel saman við hina íbúana, enda eru þeir allir hlédrægir og rólegir og kurteisir eins og ég, þannig að við hefum vel skap saman. Og svo er það þáttur starfsfólksins. Álíka samansafni af indælu og kærleiksríku fólki hef ég sjaldan eða aldrei kynnst ævina. Og ekki aðeins er það elskulegt, heldur einnig einstaklega úrráðagott. Ég hef enn ekki lent í því að þurfa hjálp við nokkurt praktískt vandamál sem starfsfólki hefur ekki getað aðstoðað mig við að leysa. Ég legg til að við klöppum fyrir öllum þessum snillingum. Í dag er það af mér að frétta
að mér hefur aldrei liðið betur síðan ég veiktist fyrst. Ég hef verið svo til laus við sjúkdómseinkennin í nokkra mánuði samfleytt, kyngi mínum töflum með glöðu geði, enda búin að fá ógleymanlega staðfestingu á því að pillunar eru vinur en ekki óvinur. Ég fer í sund 3 í viku og syndi 1 kílómetra eða svo í hvert skipti. Ég í fínu sambandi við foreldra mína og systkini og ekki má gleyma því að ég hóf nám í spænsku við Háskóla Íslands síðasta haust og þótt það gangi nokkuð brösulega á köflum, enda ég ekki skugginn af þeim námsmanni sem ég var fyrir veikindin, þá gott og reyndar nauðsynlegt að vera í einhverju slíkri virkni utan heimilisins. Þótt fáránlega kunna hljóma, þá tel ég það að vera mestu blessun sem mér hefur hlotnast ævina að veikjast af þessum furðulega sjúkdómi, geðklofanum. Þar kemur ýmislegt til, en aðal ástæða þess að ég tel skitsofreníu mín að vera slíka blessun einfaldlega sú að þegar maður hefur eins og ég kafað ofan í myrkustu undirdjúp mannlegrar brjálsemi, þá getur leiðin aðeins leið í eina átt, upp á við í átt til ljóssins. Maður þarf stundum að ná botninum til að geta spyrnt sér upp og stundum þarf maður að sökkva á bólakaf ofan í svartnætti til að geta metið birtuna. Og umfram allt, þá færir svona reynsla manni óbugandi æðruleysi. Ef ég get komist í gegnum þetta ólýsandi helvíti sem veikindi mín hafa verið á köflum, sérstaklega í stóru köstunum 2, þá get ég komist í gegnum hvað sem er. Þetta svona rétt eins og að klífa Everestfjall. Ef manni tekst það, þá það öll önnur fjöll að þúfum í samanburðinum. Takk fyrir. Við þökkum Kára kærlega fyrir sína reynslusögu. Það ekki eftir alltaf sem menn opna sig svona upp á gátt. En þá ætlum við að opna fyrir fyrirspurnir og umræður og það náttúrulega bara þessi grunnregla að menn kynni sig með fullu nafni. Og það eru míkrófónar hérna á svæðinu. Greta og svo Guðmundur. Smá grín. Góðan dag, Greta heiti ég. Mér langar að beina spurningurinn til Rannveigar. Hún talar 49% að þáttakað fatlara sé ekki með nógóðum hætti. Ég tek svo sem undir það. En var þetta greint sérstaklega? Það eru margir sem geta ekki unnið. Þessi var margir sem Geta bara ekki unnið. Gretar hér. Já, Greta Pétur. Já, það eru margir sem hafa bara nóg með sinn sjúkdóm. Og þar af leiðandi hefði þetta greina þessi 49% svolítið betur niður. Hvers vegna fólk ekki taka þátt í samfélaginu? Takk. Guðmundur gjörðu svo vel. Góðan daginn, Guðmundur Ingi Kristjánsson heiti ég og í Sjálfsbjörg og formaður bótar. Mér langar að koma fyrstu spurningun til Eyglóar því hún sagði alltaf að endurskoða lög málefni fatlaðra og það eru ný lög sem voru endurskoðuð og lög frá núna bara 1. febrúar sem færi maður til að fá kalt vatn milli skinns og hörunds yfir því vegna þess að þar var vísirinn að fyrsta stóra bróðir og þar verið að kafa inn í allar skýrslur, sjúkraskýrslur og annað fatlaðra eða skjólstæðinga Tryggingastofnunar ríkisins fyrir utan allt annað. Það tekið á okkur öll mannréttindi, persónuvernd og ég veit ekki hvað. Við erum eiginlega orðnir þriðjaflokks borgarar, við erum verri en glæpamenn vegna þess að þetta gildir ekki þá. Og ég vil fá svar við að hversinu óskofunum þetta gert. En síðan vil ég beina spurningum að inni Rannveigu. Það í sambandi við þessa könnun að það hvort það hefur verið gert sérstaklega athugun á þeim öryrkjum sem eru bæði á bótum frá lífeyrissjóði og Tryggingastofnun. Sérstaklega vil ég taka fram í sambandi við sveitarfélögin að það svolítið undarlegt að 2 aðilar með nákvæmlega sömu tekjur, ég var á leigumarkaði, fékk 30.000 krónur leigubætur, síðan hurfu þær bara í hruninu.
Og ég fór til sveitarfélags og spurði hversnig ósköpunum stæði að ég fengi ekki lengur. Af því ég vissi það að bætur mínar heildar tekjur höfðu lækkað. Þannig að þetta gat ekki staðist, hún sagði, jú, þær hafa hækkað. Ég sagði, nei, þær hafa lækkað og sýndi henni fram á það. En þá kom skýringin. Það sem hafði skeð var að lífeyrissjóðurinn hafði hækkað. Tryggingabætur og Tryggingastofnun hefði lækkað jafn mikið á móti eða meira. En niðurstaðan var svo að því að lífeyrissjóðsbæturnar hækkuðu, þá fæ ég ekki húsaleigubætur. Það skiptir máli hvaðan tekjurnar koma, ekki heildartekjur. Þetta ekki bara í þessum eina flokki. Við verðum að átta okkur á því að í sumum tilfellum eru lífeyrissjóðsbætur kallaðar tekjur. En til þess að fjarða þess ennþá meira, þá eru oft kallaðar bætur. Það eru skerðingarflokkarnir orðnir svo miklir að á síðustu 5 árum hef ég fengið 12% hækkun, 12% á mínar heildarbætur frá lífeyrissjóðum og Tryggingastofnun. Á sama tíma og vísitala hækkaði 47% og lágmarkslaun 54%. Þannig að við verðum að gera okkur grein fyrir því að þarna þarf að athuga og gera könnun á og þetta getur líka verið stór hluti skýringin á því hversuna svona mikið af fólki ekki á vinnumarkaði eða ekkert að gera neitt. Vegna þess að fólk lamað yfir því að það verið að koma úr svelta. Guðmundur, þetta er búinn. Takk. Já, sjaldan eða aldrei kemur maður málaflokki. Ég heiti Þórlaug Ágústsdóttir, ég pistlahöfundur á Kjarnanum, ég nетnörd, fyrrverandi starfsmaður heimahlýningar, ég öryrki, ég lendi því að fá krabbamein og ég bótaþoli. Og nú vil ég spurja út í þessi lög sem beinlínis brjóta stjórnarskrá. Ég hef aldrei lent í þvílíkri framkomu og hefur mætt mér í þessu kerfi. Áður en ég fékk krabbamein þá var ég stjórnandi hjá fyrirtæki, mörgum fyrirtækjum og ég verð að segja að vinnubrögð borgarinnar og hins opinbera eru ekki boðleg. Hvað ætlið þið að gera? Eygló, ég að tala við þig. Ég að tala við þig út af lögunum sem beinlínis brjóta stjórnarskrábundin réttindi mín. Hvers vegna í ósköpunum telur þú að aðrir eigi að koma inn í það þegar ég að ræða píkuna á mér við læknin minn? Þakka þér fyrir. Og svo vil ég segja hvernig ætlið þið að laga kerfið. Takk. Þú mátt bregðast við hvernig sem já. Þú verður byggjast á einhverju misskilningi. Ef að bara hvet fólk endilega til þess að kynna sér hana lögin og það kemur mjög... Ég hvet alla til þess að hana kynna sér lögin. Það kemur mjög skýrt fram að Tryggingastofnun hefur aðeins heimild til að nálgast þær upplýsingar sem varðar ákvörðun á bótum. Þannig að sá líkamshluti sem Þórlaug nefndi hér, ég veit ekki til þess að það hafi neitt með að gera væntanlega hennar rétti til bóta. Það er líka Ég vil einn í einu. Hvað þarf ég að segja þetta oft? Fyrirgeðu. Já, ég veit það. Ég 100 líka. Já, Eygló hefur orðið, ekki þú. Takk. Það liggur fyrir, það kom fram í skýrslu Ríkisendurskoðunar varðandi eftirlit Tryggingastofnunar með greiðslum bóta. Þar var áætlað að 2011 þá væri væntanlega bótasvik alltaf því 3,4 milljarðar hér á Íslandi. Þau lög sem þarna er verið að setja fóru fyrst fyrir þingið núna á sumarþingi 2013, fóru síðan aftur í gegn fyrir þing núna 1. nóvember og voru afgreidd núna eftir áramótin. Það er mat okkar að þessum lögum varðar ekki við stjórnarskrá, heldur þarna að vera að ramma mjög vel að hvaða upplýsingar það er sem Tryggingastofnun hefur aðgang að. Ég vil líka bara að fólk hafi það í huga hvaða sem væri hægt að gera fyrir 3,4 milljarða sem er verið að greiða út úr kerfinu núna til fólk sem á ekki rétt á þessum peningum. Það vil benda á að við erum að borga 2,6 milljarða í sérstaka framfærsluuppbót til þess fólk sem hefur allra minnstu tekjunar í kerfinu. Við gætum borgað fyrir heilsugæsluna á höfuðborgarsvæðinu í 8 mánuði. Við tókum til dæmis nokkur slag varðandi desemberuppbót atvinnulausra núna. Fyrir þessa upphæð sem þarna er verið að miða við, að þá gætum við borgað desemberuppbót til atvinnulausra í 8 ár. Þannig að það sem ég vil að þær greiðslur og þeir sameiginlegu peningar sem við erum að setja inn almannatryggingana fari til ykkar sem eigi raunverulega rétt á þessum peningum og við getum notað það til þess að hækka greiðslunar.
Það kom til þess tillaga frá Öryrkjabandalaginu það að hækka grunnlífeyrinn allt að því 25.000 krónur. Það áætlað að það kosti 4 milljarða á ári. Þannig að sjá, við erum komin ansi langt með það ef við getum komið í veg fyrir bótasvik. Síðan ég benda líka á að það kemur einmitt fram í skýrslu Ríkisendurskoðunar og greinargerð með frumvarpinu að þarna verið að veita Tryggingastofnun sambærilegar lagaheimildir, ekki meiri, en sambærilegar lagaheimildir og aðra stofnanir eða systrastofnanir Tryggingastofnunar hafa á Norðurlöndunum. Og það var einmitt gætt sérstaklega að því í framhaldi af athugasemdum sem komu frá Persónuvernd og umsóknaraðilum að ramma mjög vel af hvaða réttindi það væri sem Tryggingastofnun hefur. Þannig að ég vil bara gjarnan að þið hafi þetta í huga, að þeir peningar sem eru að fara í ranga vasa á röngum forsendum hreinn og klár þjófnaður frá ykkur sem eigi rétt á því að fá þessa peninga. Takk. Herðu, ég ætla að gefa Rannveig og Guðbjörg orðið og það svarað fyrirspurninni frá Grétari Pétri. Takk. Já, ég fór yfir það í mínu erindi hverjir væru í þessum hópi sem að eru ekki í neinni virkni á daginn. Og flestri í þessum hópi eru eldra fólk sem eru með stoðkerfisvandamál eða öryrkjar vegna áverka eða fólk sem eru með geðraskanir. Þannig að þetta er mjög fjölbreyttur hópur. Eins og Greta Pétur bendir á að þá hugsanlegt að sumir í þessum hópi hafi alveg nóg með sig og sitt og treysti sér ekki til þess að vinna. En þetta náði miklu lengra en bara til atvinnuþátttöku, þetta bara hvaða virkni sem var. Og eins og Guðmundur bendir á að þá hugsanlegt að hluti af þessari virkni, litlu virkni, stafi af því að fólk hefur ekki fjármagn til þess að gera ákveðna hluti. Og það er ljóst að þeir sem að standa illa fjárhagslega komu einna verst út í þessari könnun okkar. En vegna spurninga þetta flókna samspil á milli Tryggingastofnunar og lífeyrissjóðanna greiðslur til fólks, þá skoðuðum við það ekki neitt, þannig ég get ekkert sagt það. Við fórum ekki á neinn hátt ofan í bæturnar. Við spurðum mjög lítið bætur, við spurðum fjárhagslega afkomu fólks, en við skoðum ekki það sem snýr að bótunum. En vanvirkni fólks eða lítil virkni getur líka stafað af því að fólk á erfitt með að fá sveigjanlega ferðaþjónustu til að komast og annað slíkt. Þannig að, og svo getur verið að það skiptist misjafnt eftir sveitarfélögum, við ætlum að skoða þennan hóp betur. En ég vona að þetta svari þessum spurningum ykkar. Takk. Ellen Kalmón hefur beðið orðið. Takk. Já, komið sæl. Ellen Kalmón heiti ég og takk fyrir góð erindi og takk fyrir að fara yfir rannsóknina Rannveig. Og mér datt nú í hug box og fólk þegar Arnar var að tala á þann. Það er þetta sem kom líka fram í rannsókninu, það er það að fólk fær ekki þá þjónustu sem það telur sig þurfa og það að þú þurfir að haka í bóks að þú sést félagslegt vandamál. Það er einmitt þetta með að kerfið þarf að vera almennt sveigjanlegar og við erum bara fólk og við erum ólík og það eru ólíkar þarfir. Það er gríðarlega mikilvægt að aðgreina líka þjónustu og fjárhag. Og við höfum talað það að Arnar, þú ert ekki hættur að vinna, þú ert í fullu starfi sem íþróttamaður, svo ég leiðrétti þig. Og það sem við þurfum líka að hafa í huga er að það getur einhver verið í 50% starfi og unnið sér ágætis tekjur í þessu starfi, en hann gæti samt þurft heimilisþjónustu. Hann gæti þurft hjálp heima fyrir til þess að komast í vinnuna, til þess að geta sinnt þessu starfi og fengið laun á vinnumarkaði. Þannig að kannski þarf hann ekki eins miklar fjárhagslegar bætur eða fjárhagslegan styrk, en hann gæti þurft þjónustun og þetta þurfum við auðvitað að hugsa svolítið í aðgreiningu. Og rannsóknin auðvitað sýnir þetta að fólk ekki að fá það þjónustu sem að telur sig þurfa. Og það er rosalega sjaldan, maður hefur eiginlega aldrei heyrt að fólk misnoti þjónustu.
Það er engin til dæmis NPA, einstaklingur sem fær NPA þjónustu sem vill alveg endilega hafa fullt af fólki inn á heimilinu sínu allan sólarhringinn. Hann vill helst bara fá að vera eins mikið prívat og hann getur. En kallar í þá þjónustu sem þarf fyrir bara bráðnauðsynlega þjónustu. Þannig að misnotkun þar ekki þekkt og það er alltaf þessi hræðslu að sé vera að misnota kerfið. Mér langar líka til að pikka þessu uppvarandi bótasvik sem Eygló var að tala um. Því miður þá stór hluti af þessum bótasvikum það er ekkert miður. Það er ekki örorkulífeyris bótasvik og það er svo oft sem því klínt á örorkulífeyrisþega og það er í ósáttið. Bótasvikin vinkona mín sem býr með manninum sínum sem á 3 börn með honum og þau ekki skráðið sambúð. Og ég þekki svoleiðis dæmi og við örugglega öll. Það eru bótasvikin og það er rosalega peningur sem fer út úr kerfinu í svoleiðis. Og við þurfum auðvitað að stiga fram og segja bara flott, við erum með því að það sé komið í veg fyrir bótasvik per se. Hvernig það er gert, það er svo aftur með önnur spurning. En bara svo að sé hér á hreinu, þetta er ekki örorkulífeyris bótasvik. Og bara takk fyrir góðar upplýsingar hér og flotta vinn og Bergur Þorri fyrir dagskrárstjórn. Takk. Spurning hvort að panelin vildi eitthvað bregðast frekar við eða hvort við að halda áfram. Það eru einu 3 á mælendaskrá. Ólöf, einhvers staðar. Ég heiti Ólöf Björnsdóttir og móðir fatlaðrar stúlku. Og mjög ánægð með þessa könnun og allt það, og notendastýrð persónuþjónustan, þetta frábært. En fyrir mörgum árum var gerð könnun hvernig búsetuúrræði við óskuðum eftir. Og það kom í ljós að meira en helmingurinn vildi heimilissambýli. En það virðist að dáið einhvers staðar á leiðinni. Það er fullt af fötluðu fólki sem getur ekki tjáð sig, getur ekki kallað eftir aðstoð þegar vill og það þarf á því að halda. Mér finnst sá hópur vera algjörlega týndur. Hvað segir þið um það? Takk. Ég með Guðbjörgu Bergþór, Bergþór, má ég aðeins. Guðjón framöndi, ég var á undan Ólöf í rauninni. Ok, Guðjón þá næstur. Já, sæl. Guðjón frá MND félaginu. Ég tek undir með Arnari og þeim að við verðum að neita að kerfið geri okkur að auðmýgjum eins og þið sögðuð. Við erum verðmæt auðlind sem á eftir að virka og þess vegna finnst mér ákaflega mikilvægt að við gerum átak í atvinnumálum fatlaðra og virkni yfir höfuð. Já, hvað segir ráðherra einhver skref í þá átt? Takk. Já, komið þar og takk fyrir góða yfirferð. Guðbjörn heiti ég, Jónsson frá Parkinson samtökunum. Ég hefði nú viljað impra á því við formann Öryrkjabandalagsins að taka þessa skýrslu til nánari skoðunar og frekari umræðu því að það er alveg gífurlega margt gott í þessu og það er gífurlega margt sem við þurfum að ræða nánar til þess að fá betri breytingar á því
en eru í gangi. Það hefur komið aðeins hérna fram í sambandi við þjónustuna að það sé í raun og veru spurningum það hvort það sé verið að þjónusta öryrkja og fatlað fólk eða hvort það sé verið að þjónustuna sjálfa. Ef við þurfum að viðurkenna það að við séum vandamál til þess að þjónustan vilji þjónusta okkur, þá þar komið vandamál sem eins og hefur verið bent á. Ég vil spyrja ráðherrann okkar, hefurðu tekið eftir því að í lögum almannatryggingar þá segir skýrum orðum þar að það eigi að greiða lífeyri, ekki tekjur. Allar greiðslur frá Tryggingastofnun og lífeyrissjóðunum eru reiknaðar sem tekjur og þess vegna það spurning til ráðherra, af hverju þarf lífeyrinn minn að fara til ríkissjóðs að tæplega 40% hluta þegar að ég á að fá hann allan samkvæmt lögum. Getur þú stytt þetta aðeins? Já, ég ætla ekki að segja meira. Takk fyrir. Friðrik, og ég búin að loka mælitá til að þeir sem eru hérna uppi geti svarað. Já, ég heiti Friðrik Sigurðsson og örstutt bara. Takk fyrir góða kynningu, en kannski það sem að mér myndi langa til að spyrja þetta heitir sveitarfélag og fatlaðir íbúar, en þetta næði náttúrulega ekki til allra fatlaðir íbúar sveitarfélaga, vegna þess að börn yngri en 18 ára eru líka fatlaðir íbúar sveitarfélaga og þessi könnun nær ekki til aðstoðar við fötluð börn og fjölskyldur þeirra. En það var stór hluti þeirra þjónustu sem fluttist yfir til sveitarfélaga frá ríki árið 2010 og 2011 og var vegna fatlaðra barna. Þannig að eiginlega mín spurningi svo stendur til að gera eitthvað sambærilegt hvað varðar þennan hóp. Takk, Frímann. Mér langar að forvarnast aðeins áður en málflokkurinn fluttur til sveitarfélagana. Það var þetta hjá svæðisskrifstofum og þær sinntu fyrst og reynst þroskaheftu fólki og fólki með geðra vandamál. Hefur ykkur fannst ykkur að koma fram í þessari skýrslu að sveitarfélögunum stæði í þeim að sinna hinum hópi fatlara sem að svæðisskrifstofun voru ekki að sinna. Því það náttúrulega mjög stór hópur. Og svo langar maður að spyrja að stendur ekki til breyting á því að fötluðu fólki og öryrkjum leyfist að vera með sína fötlun og fá það viðurkennt þegar eldast. Þetta agalegt að þau réttindi sem fatlaðir ávinna sér, þau detta niður þurfa að verða gamlingar. Ef það væri satt og við mættum Kristi þegar við yrðum gömul og hann bara sagðist gakk og allir eru heilir, þá er þetta allt í lagi. En meðan fólk heldur sínum annmörkum þá gengur þetta eiginlega ekki í mínum huga. Takk fyrir. Takk. Ég ætla að byrja Guðbjörg ætlar að byrja, já. Ég ætla að færa hérna mikrofónið niður til þín bara. Ég kannski svara svona pínlítið handahófskennt en kannski fyrst og fremst í sambandi við það að þessi rannsókn náði ekki til barna eða þeirra aðstæðna, þá er kannski rétt að minna á að megi markmiðið með þessari rannsókn sem við erum að kynna hér var að skoða þjónustu sveitarfélaga við fullorðið fólk, fullorðna öryrkja og fatlað fólk og sérstaklega þá með tillit til þess hvort að þjónusta sveitarfélagana væri að hafa áhrif á búsetuvalið. Þannig að við erum ekki beint í þessari rannsókn að reyna að meta yfirfærslu málaflokksins til sveitarfélagana. En við gerðum könnun áður en að málaflokkurinn var fluttur yfir árið 2010 eða 2010-11 gerðum við könnunina og þá var rætt það að það yrði síðan gert sérstakt mat á árinu 2014.
og við erum aðeins farin að undirbúa það og þá munum við skoða betur þennan mála eða þá hópa sem að fluttust yfir í þjónustu sveitarfélagana. Og kannski líka í sambandi við, nú er ég búin að gleyma hvað ég ætlaði að tala annað, þannig að kannski þið takið við og ég kem kannski bara aftur inn þegar það rifjast upp fyrir hvað ég ætlaði að segja annað heldur en þetta. Takk fyrir alla þessar góðu fyrirspurnir. Ég ætla svona aðeins að hlaupa bara á milli spurninga. Þess að ég vildi kannski upp að fá nefna að ég er líka ráðherra jafnréttismála og það sem ég finnst vera alveg sérstaklega áhugavert í svörunum sem að koma hér fram og þessi birtingamenn sem hvað virðist vera mikið tengt kyni. Þessi munur á ástæðan þess að konur verða öryrkjar, að það virðist tengjast mikið stoðkerfissjúkdómum, með helsta ástæða fyrir að kallar verða öryrkjar vegna geðraskana. Og þetta í mínum huga algjörlega atvinnumál, þetta jafnréttismál og þetta vinnumarkaðsmál. Vegna þess að það hefur sýnt sig að konur til dæmis eru mun líklegar til þess að vera í einhæfum störfum, vera fastar við eitthvað ákveðið starf, það eru endurtaka sem reynir meira á líkamann og getur síðan leitt til þessara stoðkerfissjúkdóma. Meðan hins vegar að þegar við borum saman við til dæmis störf kalla, það oft miklu meiri hreyfanleiki í þeim störfum og þar með minni líkur á því að verða fyrir þessu álagi sem fylgir einhæfni í störfum. Þannig að þetta eitthvað sem vinnumarkaðurinn þá í huga og önnur stofnun sem líka á mínum vegum sem vinnueftirlitið og þarf virkilega að beita sig fyrir því að reyna að koma í veg fyrir að við sjáum þessi tilvik örorku koma upp. Síðan snýr að geðröskunum að það sem með báða kannski þessa helstu ástæður örorku það að það hægt að gera svo margt til þess að styðja við fólk og hjálpa fólki að fara aftur inn á vinnumarkaðinn og ekki hvað síst með þá ótrúlega framþróun sem hefur orðið í heilbrigðisþjónustu vegna geðraskana. Mikil þróun eins og var nefnt hér varðandi lyf, líka varðandi ýmsa sálfræðiþjónustu og þannig að framundan á mínum mati algjört lykilatriði að við förum að bæta geðheilbrigðisþjónustu á landsvísu og það mynd ánægðirinn að Alþingi sérstaklega búin að ályktun það að fela mér og heilbrigðisráðherra að móta geðheilbrigðisstefnu fyrir allt landið. Síðan ætla ég að fá að plata Kára hérna til þess aðeins að tala síðan líka mikilvægt þessi snýr að húsnæði fyrir fólk sem með geðföllun. Það þannig að það eitt sveitarfélag sem hefur verið að standa sig hvað þetta varðar og það Reykjavíkurborg. Eins og kannski kom fram í þessari könnun að Reykjavíkurborg hefur að mörgluti verið að standa sig mjög vel þegar kemur að þjónustu við fatlað fólk. Og það þannig að þú bara með fasta prósentu sem greinist á hverju ári með geðklofa. Og það við skulum bara ekki gera ráð fyrir því á hverju ári þá bætast við í sjúklingahópinn eitthvað sem við þurfum virkilega að taka á og horfast í augu að þetta ekkert að fara neitt. En það hægt að taka á þessu og það svo sannarlegt að hjálpa fólki og bara þakka kærlega fyrir þessa stórkostlegu ræðu, hún var mjög skemmtileg að hlusta á hana hérna áðan. Síðan náttúrulega þannig að það hefur verið skilgreint með lífeyrin að þetta séu tekjur og það hefur verið skilgreint þannig að það séu skattskyldar, það í lögum. Hvað varðar síðan atvinnumál fatlaðra og þetta ég þakka kærlega fyrir þessa fyrirspurn því þetta eitthvað sem mjög mikið hjartasmál. Það 3 verkefni sem í framkvæmdaáætlun fyrir fatlað fólk sem snúa atvinnumálunum. Við höfum verið að leggja mikla áherslu á það að Vinnumálastofnun og Atvinnuleysistryggingasjóður fari á stað með þessi verkefni. Það var líka mjög skemmtilegt þegar Ellen kom til mín með ákveðna hugmyndir það hvernig væri hægt að hjálpa öryrkjum til þess að fá vinnu með stuðningi. Og þannig að það þegar komið samband við Öryrkjabandalagið og Vinnumálastofnun þar hvernig sé hægt að koma því verkefni á stað. Ég hef líka mikinn áhuga á því og ég hef sagt það áður og það náttúrulega þó nokkuð margir sveitarstjórnarmenn að ég tel að atvinnumál fatlaðs fólks og ófatlaðs fólks eigi að vera á sama staðnum. Þannig að utanumhaldið
Við erum ekki að segja það að sveitarfélögin haldi ekki áfram að sinna þessu og veita þá þjónustu sem það verið að veita, en hins vegar stefnumörkunin hjá hinu opinbera eigi að vera einum stað og ég hef þá horft til Vinnumálastofnunar hvað það varðar. Hluti af því yrði það að færa meðal annars þá endurhæfingarsamningar sem hafa verið hjá Tryggingastofnun yfir til Vinnumálastofnunar og við erum þegar búin að hefja vinnu að því að gera þær breytingar í næsta frumvarpi sem snýr að breytingum á almannatryggingalögunum, en við erum að vinna að því stöðugt. Hvað varðar síðan þegar kemur að þessu frægu tölu 67 ára, að allt í nátt snögg breytist við það að verða 67 ára og í einhverjum tilvikum 65 ára. Að þetta á eitthvað sem við möndum að ræða mikið á næstunni. Það snýr náttúrulega þessum hugmyndum sem hafa verið það að fara frá til dæmis örorkumati yfir í starfsgetumat og ég hef verið að velta upp þeirri hugmyndum það hvort að það eigi ekki að gilda líka þegar kemur að því að við nálgumst þessa frægu tölu 67 ára. Að við séum að horfa til þess hvers konar þjónustar sem við þurfum, hvers konar stuðningar sem við þurfum, en ekki einhver ákveðin kassi eða bóksi sem menn að vera að tala með einhver ákveðin aldur. Þannig að það getur þá gilt líka fyrir aldraða að ef fólk hefur fulla starfsgetu, og það fullt af fólki sem hefur fulla starfsgetu alveg upp á nýræði, það er enga aðstoð að halda. Af hverju ætlum við að segja það, nei þú ert gamall og við ætlum bara að parkera þér. Við þurfum ekki á þér að halda. Og það er það sem ég held að sé líka svo spennandi að sjá þessa rannsókn sem kemur núna eftir, varðandi viðhorf til vinnu. Því að viðhorf samfélagsins til atvinnuþátttöku fatlaðra og öryrkja og aldraðra, það fá bæta þeim hópu við líka, skiptir gífurlega miklu máli ef þetta á að ganga eftir. Og ég bara sem framsóknarmaður, þið verður ásaka það, ég tali hérna bara frá mínu hjartarótum, þá vinna svo stór hluti sem Íslendingur, sem framsóknarmaður, á því hver við erum, það er hluti okkar sjálfsmynd. Og mér finnst að allir eigi að geta fengið að taka þátt í atvinnulífinu á sínu forsendum og á því hvaða við getum lagt fram, að við séum í virkni. Og þessi tala sem við erum að sjá hérna núna í mínum huga er algjörlega ósættanleg. Að það sé helmingurinn af þeim sem eru þessari prósentur sem ekki í neinni virkni. Og hugsa bara einmanaleika. Það er eitt af því sem við til dæmis fáum mjög mikið okkar þörfum uppfyllt með bara félagskap þegar við erum í vinnu, þegar við erum í skóla, þegar við erum í einhvers konar virkni, þegar við erum að umgangast annað fólk. Jafnvel svona þægilegt fólk eins og hérna Kári var að lýsa þar sem hann býr núna. En ég vona að ég hafa aðeins rennt yfir þær spurningar sem var beint til mín hvað þetta varðar. En við munum halda áfram að tala vegna þess að þetta eru svo stóra spurningar sem eru að koma hérna fram. Og kannski engar auðvöldar lausnir á þessu frekar en mörg öðru. Takk. Ég skal vera eldsnögg og svara eldsnöggt af því að það er komið kaffitími. Já. Sko þessi rannsókn, hún fjallaði ekki í raun og veru yfirfærsluna eða bara þann hóp sem færðist yfir. Og það stendur til að gera á þessu ári fyrir velferðarráðuneytið rannsókn akkurat á þeim hópi. Og þá mun koma mikið skýrar í ljós hvernig hefur tekist til með börn og fjölskyldur sem að færðust yfir og þann hóp sem að nota búsetuúrræði og hvernig staðan með þann hóp. Því að eins og hefur komið hérna fram þá var það svona þessi þungi hópur sem að var fyrst og fremst að fá þjónustu hjá svæðisskrifstofunum. En sko við eigum varðandi rannsókn þessa niðurstöður í heild að þá mjög margt sem að hægt að skoða betur, það var ekki nokkur leið að fara mjög náið ofan í þætti hér en Öryrkjabandalagið mun svo halda áfram að nota þessar niðurstöður til þess að velta upp hlutum og skoða nánar og við munum vinna í samráði við þau við að greina gögnin eins vel og skynsamlega og við getum þannig að það sé hægt að nýta þessa þekkingu sem best. En það stendur semst fyrir dyrum rannsókn sem að við munum vinna í sameiningu til þess að fylgja eftir mati á yfirfærslunni og þá snýr það að hluta til að öðrum hópi. Ég mætti bara aðeins fyrir að fá að bæta einu við bara svo enginn fara að ágjöra þessu. Þegar kemur að breytingum á almannatryggingakerfinu og það bótaflokkunum og eins og ég var að tala varðandi örorkumatið, þá erum við ekki að tala afturvirkar breytingar. Þær eru andstæðar stjórnarskránni, þannig að þau réttindi sem fólk hefur í dag, sem þið hafið í dag,
Það ekki verið að tala um það að fara að breyta því. Heldur að hér erum við að tala um framvirka breytingar, hvernig við viljum hafa kerfið til framtíðar litið. Þannig að það virkir sem best. Já, ég ætlaði bara rétt að fá að bæta því við að þegar vorum spurð hvort við hefum orðið vör við að stæði eitthvað í sveitarstjórnarfólki að sinna þjónustu við þann hóp sem ekki var með þjónustu frá svæðisskrifstofunum fyrir flutningin. Þá sýna kannski tölurnar í þessari rannsókn svolítið að það töluvert stærri hópur heldur en sá sem var að fá þjónustu frá svæðisskrifstofunum sem að óska eftir þjónustu og til þess að þurfa á þjónustu að halda. Þarna sáum við að það voru það bil 20% sem voru að fá þjónustu sem að stemmir nokkuð vel við þann kannski rúmlega 3000 manna hóp sem að var að fá þjónustu frá svæðisskrifstofunum. Þannig að það hefur komið sveitarstjórnarfólki mörg á óvart hvað það eru mikið fleiri heldur en þeir sem að voru að fá þjónustu frá svæðisskrifstofunum sem að telja sig þurfa að fá þjónustu frá sveitarfélögunum. Þannig að það svara því bara örsnöggt. Við erum aðeins orðin á eftir en það ekkert vanbúnað heldur en að taka smá kaffili. Takk. Maður verður að gríma á menn.